Nada pa para Nada pa para nos Esaki t'e Blue Wave Wanta bo curpa Team completo t'ey Wanta bo curpa Esaki t'e Blue Wave Wanta bo curpa Corsou completo t'ey Ay, ora bo mira Brenner ke bala Ta bala Gary ke bala Bala Y se bute pa Van Heyman Bala Toquecito di Florana Bala Ora bo topa pa cuna ta Bala Kiko, Chepa, Livano Ey! Nos mester, ey, ate bala ey no. Toma bala pa mi no. No te come bala aquí, ok. El a cuminsa chuca ba. Hey, nos hey, un felicito dushi. Moro, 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 bon dia Kòrsou, mundu henter ku ta sigui nos awor aki. Un felicito dushi, moro, bon dia den e weekend grandi. Ey, nos Ah. wega mes. Moro, bon dia di mi parti tambe. Awe ta djabièrnè 12. 12, di 12, di 12. Nos ta 12. Nos ta 12, Sí. anto awe tin 12 misa. Awe, ik pensei mes, Ah, e ok. di 12. Awe tin misa, kòrda, bèrdat? Anto misa ta kuminsá, e promé misa ta kuminsá shete or. Dus ainda bo tin chèns pa drecha, freska e kurpa pa bo bai un tiki haña e, bo sa, hasi alabansa, gradisí Dios p'e dia, no? Esei ta importante, tanto mainta ta agradesido, ta kontentu, anto mas kontentu aun pasobra nos a yega e fin di siman grandi ku asina nos a kana tantu luna pa kana yega kinan. Kiko? Mi sa ki mi hasi drumi òf no drumi. Keda lantá te djadumingu. Mi sa ki mi hasi wak. Unda bebe wak kasi òf no. Henter diskushon. Na kai ken òf kiko. Anto bo sa dor ku emoshonnan tin bia ta haltu, tin bia ta mihó bo ta den bo den bo kas, bo sa, òf den bo hendenan. Esei ta e kos. Ta p'esei ami mi ta keda den mi hendenan pasobra emoshon por kambia kos. Si ta yora, grita, pero anyway, pase loke pase, en todo kaso, mi ta kontentu. Anto abo tambe mester ta kontentu. Nos a gana kaba, ok? Yega einan ya kaba, nos ta ganadó, nos ta viktorioso den tur sentido. Pasobra esei ta e parti di mas difísil. Korekto. Pa bo yega einan. Sí, sí. Esei tabata e opstákulo di mas grandi pa tur tin pa yega aki. Yega, esei ta bèrdat. Esei nos mester ta hopi, hopi orguyoso. Tur kos ku sosodé na Merka, na Houston, Kansas City, Philadelphia, nos mester ta proud zus. Nos mester ta Sigur, hopi, hopi sigur, orguyoso mes, sigur. mes, mes, Esei ta mes. bèrdat. No. Ja. Mi ta spera ku abo na kas tambe ta sinti mesun kos ku nos, lanta riba, biba bo fe, ban pa bai. E alegria ku nos tin den nos kurason, nos ke pas'el pa abo tambe na kas. Laga nos keda biba asina aki tambe. Asta ora ku mundial kaba, laga nos keda biba kontento asina. E union dushi, e orguyo di ta yu Kòrsou ku ta di bèrdat brota for di profundidat di nos alma. E kos aki tin keda biba. Entonces esei ta e kos di mas bunita di henter loke ku e mundial ke bin kuné. Sí, bo sa ta así ta on. Anto ba for Facebook un rato, Jonan. Ba for Facebook un rato of pone kosnan positivo. Esa, awor ke nan ke pone yen kos riba Facebook, lo nan keda positivo. Ko bai ku e birthday? Ko bai ku e siguiente aña? Masha trankil, pero dushi. Bo manda chesnan a malkriá bo, brasá bo, sunchi bo, yuda bo kos di kariño. Esei ta bèrdat. Anto e kos mas dushi ta e amor ku bo ta haña. Hopi sunchi ku brasa ku. Esei ta ora bo tin yu hòmber tambe, no? Anto nan ta hopi, hopi knuffelen en dushi yu. I Joseph a hasi? Joseph, ya, Joseph a bin duna mi regalo, pero semper ta keda puntra bo manera, ki bo ta bai hasi? Kon bo ta sinti? Pasobra asina kila e di ku mi. 41 ta hopi aña sí. 41 ta hopi aña sí, mama. Anto ta yama mi Elder Millennial. Gaya tanto ku asina? Sí, asina ta yama mi. Tanto ku asina zus. Elder Millennial. Nos papia nan aki di kuantu aña? 12 aña. 12 aña. Sí, pero e yu nan ta bieu no. Sí, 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 sí. Anto nan ta e ke men ku mi ta hende bieu, mi ta mi ta kere. Pasobra nan tin nan nominashonnan pa mi, anto e yama mi elder. No millennial so, pero un elder. Elder i millennial. Sí, korekto. Dos kos. Sí. Anto ayera tambe tabata tin wega di beisbòl, esei sí mi no a partisipá na dje, pero tabatin wega eigenlijk di mayor kontra di e muchanan. Ok, leuk. Di su team. E ta den Blue Fire. Alright. Anto, pero mi no a partisipá. Esa curva ta un tiki. E ta cree che. Sí, mucho curva ta celebracion. Mucho celebracion, tra duro. Sí, sí, Por sí, hunga basket tambe si. Tambe. O ta gym. Anto es un mas chikio. Es un chikito, esei ta ta bon tambe. Bo mesa. Esei ta Josiah, esei ta un yu cu yama ta mi periodista chikito na cas. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Chikitin esei ta, anto e ta. feisty, e ta un yu. Cuestiona bo. Cuestiona, tur cos cu bin ta bay bek tambe. Tur cos cu bin ta bay bek. No, hopi leuk, hopi great así ta amor cu bo ta cu bo ta ricibi, cu bo ta motiva bo pa bo sigui. Exactamente. Anto di bo sambana tambe. Ma tende tur e mensahenan. Bo a pone cu maya y e mensahe cu hende nan a cuminsa bisa nan ta manda teki pa mi. Sí, e ta bon. Asina mester ta. Esei ta e lokual ku nos kere Masha motivá. te ofrece, ma masha te ki mi a ofrece, hasta ma hende ka ofrece mi 50 mil florin. Wow. Wow, esei ta ta un grandi. Sí, sí, Dushi, sí. hombre, dushi, dushi. Esei ta e privilegionan ku Elvis Carbay ta duna otro e kontagiá i motivá e otronan. Pasobra Sí, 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 masha sí, saludo sí, mester sí. drenta tantu den nos app 5655888 òf Danki, riba kaya. danki. Tur hende ta Kontentu, naturalmente, stima Mauro Bondia, un mundo anto e duo aki, anto bo sa e kuchu por fin? Legu mai mi ke koi kuchu. E e Naisen, un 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 saludo pa Naisen tambe. Bo sa ke t-shirt ke el a regala mi ayer? Hopi bunita, great, great. Si, awe mi ta dale mes. Sora. Esei ta muy ta bon. Esei dale. Ami ta ama dal di mi den siman ei, den primer dia. Dal esaki awe. Awe bo tin, bo tin yen, bo tin un kolekshon. Si, mi tin un kolekshon. Mi ta bisti e blou, e otro un blou, plus e hel. Ya, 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 ya. E bon, Mi tin bon. djadumingu ke mi tres t-shirt riba otro. Si. Ey, Shona, esei ta e ambiente di mundial ku nos tin aki na bo Telegrison Multimedia. Ora bo nos ta ricibi e señal for di nos pais television. Corda bon, Nos si, ta ricibi si, esaki, si. nos no tin mag transmitié riba Flow, canal 108, e box di Flow 108. Nos a kere splica esey tambe den Yes, transcurso di dia. si, si, si. Riba antena so bo por ricibi, ora ta pasa mundial, ora ta pasa e weganan, si riba antena so Tele Curaçao tin mag di transmiti. Esey ta e regla, esey ta locual a keda stipula pa cu FIFA y tambe via nos pais television. Nos pais television tin tur, tur, tur e derechonan. Ke men ora tin wega, bo no por wak e wega riba Flow su box na shen ocho. Bo no por. Esei ta keda blokia. Tur e otro kanalnan tambe bo a ripara esei, ok? Ke men riba e box di Flow, bo no sa keda Si, no, ripiti nan. klaro, No sa no. keda E mester ta ripiti. hopi duidelijk, Si, no? Si, riba e si, si, box si. di Flow shen ocho, ora tin wega, bo no ta mira wega, bo ta mira otro programashon, pasobra nos no tin mag di pasa esei. Y Radio Hoyer so por transmiti esaki tambe via radio. Ke men Cariflex tampoco no No por. por. Cariflex no por tambe ta blokea na momento di transmiti wega riba Canal 8 antena. Bo tin cu download e app di nos Nos Pais Television pa bo wak e weganan den Pero telegram. atrobe bo ta wak e local so. Si. No na Hulanda, No. otro caminda di mundo. Local so Local. por wak e. Si. Cariflex ta blokea Si. Flow 68, Canal 8 riba Flow ta keda blokeá. Korekto. Antena so bo tin, ta bisa ta importante pa bo tin antena. Bo skarbai den tempu aki antena ainda. E antena semper ta backup sa. Si, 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 antena keda ku semper bo ta wak antena. tiene tin antena ke tu bai Si. te dia djawe ke men ta bon Anto pa bo hopi tin bia e antena antena. ta wak mas limpio ku tur. Si, bo di antena ku tu wak bon. Bo tin antenanan chikit tambe manera nos tin aki na e studio, bo ta kumpra bo por pone. Si, si, I si. tambe e antena ta bisa ta bon pa bo update bo antena esnan, ok? Yes. Mama wak! Mama wak, awor si nos a yega. Nos ta bai mundial shownan lanta riba, abo tambe bai mundial. So bai un break cortico Laga nos bai comercial? p'e break cortico, anto djis nos ta bek. No tin la pa para. Di lanta riba! Lanta riba Kòrsou, bam a bai! Kòrsou grandi, bo ta grandi, bo ta grandi. Eso, awe djabièrnè, djabièrnè 12 di yüni 2026. Kontentu di tei huntu ku bosan asina tambe trese otro tremendo programa. Mòru bon dia, un mòru bon dia spesial dediká na Kòrsou. Dusho, e nomber ta zona dusho. Kòrsou, Curaçao. Era ora nos bandera, nan a keda menshoná, kurpa bisti. Sí, wow, increíble. Increíbel, esta Kurpa bunita. bisti, kurpa bisti, mi kurpa bisti. Sí, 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 e ta hopi emocional. Ah, Sí, bo, e ta hopi great, hopi great esei ta sigur naturalmente. Shonnan un bon bini bek den nos edicion di Mauro Bon Dia awe djabièrnè 12 di juni 2026. Ban ku nos Renaissance den Forte Vélez pasobra ku ora aya nan tin un stadion tambe. Esei ta bèrdat, nan ta bai tin un stadion, nan ta bai tin henter un arena nan yama e Renaissance Arena, e Wind Creek Arena, kaminda abo tambe por forma parti di dje pa asina di un manera ameno, great, ku hopi entertainment bo sinta wak e weganan di futbòl di Kòrsou. Dus kuminsando for di djadumingu awor ya kaba tur kos ta drechá kaba, e set up ta hasí kaba pa asina abo tambe por bin disfrutá di e weganan di Copa Mundial cu DJ, comementu, bebementu. Anto corda bo ta registra si pa asina bo por haña bo stoel, dus bo seating, bo asiento ayanan den e tribuna cu nan ta bay tin amplio lugar pa bo parkeer, amplio lugar pa bo sinta. Anto claro, manera bo cumpra bo ticket pa bo participa, bo tin e oportunidad di ora cu e ticket ey bo ta haña credito pa asina bo por cumpra cu e bebe cune. Dus bo ta paga un montante di cen, e par un parti di e cen ey ta bay na e credito cu bo por cumpra cu e bebe cune. Nan ta bay tin diferente standnan cu ta bende cuminda y tambe mas cu claro e cu e bebe tambe cu nan ta bay tin, pero algo masha grei pa henter famia. Vooral si bo ke bay cu mucha. Anto bo ke sa ku bo ke sinti un kaminda safe, dushi, trankil, pero einan ku dushi ambiente tambe, pasobra e ambiente ta unu garantisá ku ta bai tin aya na Wind Creek Arena, aya na Renaissance Mall. Anto klaro, Renaissance Mall en Riffort pa semper e tiendanan ku bo tin, bo tiendanan favorito, pa asina bo pasa kumpra bo asesorionan, tas, bril, tur e hoyasnan tambe i dekorashon ku bo ta haña ayanan. I tambe kaminda tambe pa bo sinta. Dal un koi bebe, dal un koi kome, kome un ijsje. E muchanan tambe por bai na e arcades tambe ku tin aya na Renaissance Mall en Riffort. Yes! Ok, si, want ki bo ta bai praya? Claro, praya ta mi luga, praya, praya. Pa dónde bo ta den praya, Bo sa ku mi ta bai buska un, dor ku mi ta bai bisti e shirt aki djadumingu. Ok. Anto awor aki mi a kòrda bèrdat, mi a pasa na praya, wak si nan tin un Un saya of algo pa mi por match e blusa aki kuné. Bo Mi sa taña ku mi taña sigur, einan sigur sigur taña. algo Brian great. Joanne ta kai sigur na Starbucks. Starbucks. Trae su trae su laptop. Si si Ta si. kalkulá ekonomia. Naís Naís ta na Mega Pier. Si si si. Si Ivana ta graba su barkonan. Anto ami bo ta yami den Buddha to Buddha. Buddha to Buddha. Pa mi wak mi Armando ku mi asesorionan pa mi shine. Yes. Den e edishon di Tur Moro Bon Dia. Eso, masha bunita mes, claro. Laga nos mustra bo toch akinan e Wind Creek Arena. Alright. Ta supone eigenlijk tambe e e informacion di Wind Creek Arena pa bo tira un bista riba dje. Kiko ta tur loke ku nan ta ofrece, servicio ku ta bai tin tambe. Manera mi a bisa caba bo ta cumpra, bo ta reserva eigenlijk bo bo asiento, anto bo ta haña un parti di esaki bek. Ku nen kredito pa asina bo ta kumpra bo koi bebe einan tambe. Yes. Asi li yeba pasobra e spotnan ta limitá, ta masha tantu hende mi ta tende ta bisa ami ku nan ta bai wak wega aya na E ta un arena. sitio apart no. Un sitio apart. Korekto. Anto kòrda ku no ta den solo pasobra nan a bisa nan ta bai ègt tapele, dus bo sa ta bai tin ke overdekte pasobra ya solo ta kima pero bo ta bai sinta den fresku. Esei ta dushi, ta bai tin DJ RO1 tambe ku ta bai animá henter e E dia ei, e wega ei tambe pues e ta bai ta algo sigur sumamente tremendo. Yes. Ok, no, bon. Sí, sigur, sigur. No, tin shot DJ, pero... No, no, sí? No, no son A ver, nos ta on, nos ta on, sí. Nos tin noticia positivo aki, nos ta habri kuné. Nos ta habri pasobra ayera, entre otro, kòrda ayera tin diferente skolnan, dus skolnan sekundario ku tabata tin nan uitslag, nan a duna resultado na nan alumnonan ku a kaba E ultimo aña di e skol sekundario, manera e havo, vwo skolnan bo ta haña bo trobe ku ta havo vijf i tambe e otronan ku ta den V zes. Ayera nan a risibí nan resultado, nos a pasa aya na Radulphus College ku ta mi eks skol. Bo sa ki ta pret? E juffrouwnan ku fe dia ku mi ta einan te ainda. Te ke Dubai. Tin ainda einan. Ah, Jesus. E tabata algu remarkabel si, pero nan te ainda. Anto duru di nan, no? Anto dus e ora ei akinan tabata bo ta mira sierto imagennan ku nos a saka di e resultado di havo vwo Rodolfo. Esei ta mi subrina, mira e ta Mia de Lima ku a risibí tambe su resultado i tambe a kaba. su havo. Pabien, pabien, pabien. Yes, pabien. Nos tin Catherine Koeyers tambe. Ah, ok. Yu di nos colega Kenneth Koeyers. Mira Kenneth por ahí nan. Sí, Kenneth cu su yu tambe tabata tey. Catherine Koeyers tambe a caba su havo. Atrobe anto ya nan ta hopi great awor ke nan ta bai sigui no, sigui ku nan estudio. Catherine si ta bai Hulanda, Tamia tambe pa bai Hulanda awor aki pa kontinua ku nan estudio. Éxito, éxito, pabien, Duru si, pabien. pasobra mucha nan ta krese hopi lihe no. Nan ta krese den rápido, un frega i wowo nan Mi ta ke pa nan krese bai. Den bon kaminda, pero nan ta bai den e bon kaminda, Esei ta un bon bèrdat. futuro i bo bai saka bo kara i tambe nos kara un pabien na tur, Sigur. tur e Studiantenan of alumnonan nos yama nan studiante. Studiantenan, si. Docentenan cu nan pasenshi. Exactamente. Ayer ta momento di tension entre ocho ora y media pa un ora di merdia. Ey, berdad, bo sa cu el a yama mi un ora mane, e ta yama mi yaya no, yaya, ainda nan no yama, dus nan ta bisa nan cu nan ta bel. Si, corecto. Esey ta un señal cu tin cabo. Juffrouw ta bisa nan entre cuantor cu cuantor e ta bay bel. Si. Dus si bo haña un yamada ke men bo a sea druip of bo ta ku hèr. Sea bo a saka of bo tin ku. Sí, korekto. Hèr atrobe wòrdu. Ok. Yes. Ya, ok. Anto mail tambe. Mail tambe. Mi tende ku mail tambe, mi tende. Ah, mail tambe. Sí, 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 sí. Bo tenshon sua. Bo sa kita duru si bo tin ku hèr. Sea, si bo tin ku hèr. Pasobra bo no sa si bo tin ku kanta, bo tin ku baila of bo tin ku yora. Ay, no, e tempu mi tambe a pasa den e kos aki. Yo no tabata wega. Pero e mal bo kaba, bo sa kiko ta dushi, e fakansi di mas dushi. Ta esun di ora bo kaba e voortgezet aki. Anto bo a slag, ok. Si, anto bo a slag, pasobra bo sa ku tur hende na kas ta kontento ku bo, bo tin un tiki vrijheid tambe, no? Si, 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 Bo tin mag si, si. sali. E tenshon a ba, no? E tenshon a ba, no? Si, bo tin mag hasi yen kos. Si, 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 si. E regalo ku nan a bisa nan ta warda te ora bo slag, bo tin mag Si, hañ'é awor, si, si. sea ta un telefòn, un televishon, Heavy, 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 un heavy. kèts, asina, Pabien, ey, pabien na tur e pabien. skolnan, tur e VSBOnan tambe, havo, vwo, Colegio Alejandra Paula, Sí, Radulphus sí. College, Sint Jozef, Mel. Mel, Maria College, shona, en fin, un pabien na cada un di bosnan, exito y sigui cu e bon positivo vibe aki y keda saca cara di cada un di nos. Anto si bo tin cu her, no worry, No worry. trankil, Sí, sí. bay bek den bo buki, lego mey telefon un rato, paga e Xbox, paga e PlayStation, mi sa cu ta mundial tin, etcetera, Esey ta cos. pero bo sa focus un rato si bo tin cu her y si bo druip tambe, Trankil, ala rosea, e ta pasa nos tur. Bo tin Esei ku ta kai bera. pa bo lanta. Sí, bèrdat, esei Bo ta tin ku bèrdat. kai pa bo Next lanta, time, ok? siguiente bia bo ta bai, bo ta Sí. hinka mas tantu, pasobra bo sa Juist. ki bo a hasi robes, Korekto. bo sa kiko ta loke ku bo a falta den dje, bo por bisa, anto bo tin Juist. ku rekuper'é esei tambe bin bèk. Go for it, go for Pero bo it. tin ku sigui, esei ta importante. Bo no por stòp, bo tin ku kontinuá pabien na tur, pero tur nos hóbennan tambe ku a slag. Si no, bishita e diesdos misanan ku nos ta bai promové awor Ey, aki. bèrdat. Awe tin diesdos misa for di awe bo por kuminsá a Yama akudí na danki i nan. pidi Yama Dios danki, yuda bo. pidi Dios yuda bo, guia, habri Sí, bo sí. kaminda, kita tur tentashon ku ta PlayStation, Xbox, Pero World Instagram, Cup, Facebook. World Cup ta duru, World Cup bo tambe sa ta nada. nèt Pidi awor ku bo Dios, tin e pidi hèr. Dios, pidi Dios. Bai e misanan awe, kamba di kòntròl, banka e misanan mesora rápidamente pa asina Esei ki ta nos bèrdat, dies motivá dos nan di misa bishitá e awe diesdos dia misanan. diesdos, esei, diesdos misa awe dia diesdos, Sí. pasobra nos ta diesdos, manera nos ta bisa semper, Korekto, tòg? ja. Dus tur eseinan tin ku kai huntu den e e number unu dos, diesdos ei. Nos tin diferente misa, anto laga nos wak, nos a pone nan den pantaya un ratu pa asina bo por wak. E ta kuminsando, e misa a kuminsá for di shete or di awe mainta. Yes. Tin misa na Groot Kwartier, Mitar di ocho tin esun Monasterio Mama di Dios ku ta esunnan di Seur trae traha di manera nan ta bisa. Skerpené. Si, aha. Nuebe ora tin Santa Ana, mitar di un misa Pietermaai, Katedral. Seis or di atardi, so ta bai parti atardi, bo tin misa di Sufisan tin seis or, mitar di shete bo tin misa di Wishi, Montaña tambe mitar di shete, Brievengat mitar di shete, Santa Famia ta shete or di anochi. Anto Jandoret tambe ta shetor. Despues tur tur ta bai shetor, Yahweh tambe shetor. Anto Yahweh ta e misa ku ta para ketu pasobra awe ta dia di Sagrado Kurason di Hesus, ku tambe ta dia diesdos, ta p'esei tur eseinan ta kai riba e dia di diesdos, e number diesdos ei. Anto asina tambe bo bai misa pa asina yama danki, danki pa tur kos ku Dios a hasi den bo bida, tur kosnan ku ta pasa den bo bida tambe, i alabes tambe bana rudia i risibí bendishon. i hasi kualke petishon ku bo ke tambe. E mihó kos tambe, manera ta bisa aki awe djes dos, pa nos pidi tambe, hasi orashon, pidi protekshon pa nos selekshon i pa tur kos por bai bon ku nan tambe djadumingu awor den nan promé wega kontra Alemania, no? Esei ta e wega ku nos ta bai marka historia. Tambe nos ta bai risibí e premio di World Guinness Book Record tambe. E ta otro historia ke mi a akudí na e misa nashonal. Danki na Nathalie Harms i tambe na Tel Zutren ku a bini ku e inisiativa aki. For di awe ta trempa manera pa tuma nota di esei. Anto despues nos ta ban e watch party pasobra bo ta bendishoná, bo ta liberá e watch party. Ya, si, esei ta bèrdat. Nos ta bai tin watch party tambe pa esnan atrobe ku ta buskando ke tu bai. Ok, kaminda Abo bai. tambe ta buskando un kaminda ainda. Si, ainda ta. Quincy tambe ta buskando ainda un kaminda pa bai sinta wak su weganan. Pasobra tur hende ta nervioso no, bo sa unda bo unda bo tira bo kurpa. Unda bo ta safe. Si. Ya, nos ta bai tin dos watch party, anto pa e weganan di Kòrsou bo bisa sigur ta bai tin aya na Capital C. Alright. Capital C ta entre esnan ku tin un watch party, anto laga nos wak un rato, esei ta dia dieskuater awor, dus djadumingu te dia diesnuebe tambe nan ta bai tin na Capital C. Bon. Anto e otro, Capital C ta pa esnan atrobe ku ta biba mas, bo por bisa kinan ya, Mas cerca, mas cerca di pariba, bo por bisa, ta pa no. Pero nos ta bai tin tambe un watch party tremendo pa nos hendenan di Banda Bou. Ok. Anto esei ta bai tuma lugar na parko, Parke Himno y Bandera. Ah, Dus si bo ta na biba, Barber. si, korekto, si bo ta biba den e area di Banda Bou, Ta bai tin un watch party pa abo tambe. Entrada ta gratis, ti bai tin screennan grandi, ta bai tin entertainment, ta bai tin kids corner, ta bai tin tambe un food court, tambe ta bai tin un fun zone, esta un zona atrobe di dibertishon pa un i tur. Esaki tambe ta algu hopi great pasobra e ta pa henter famia, anto bo no mester paga nada, ta gewoon bai ku bo zak sentjesnan pa asina bo kumpra un koi kome, un koi bebe. Pa bosan pasa un rato atrobe masha dushi mes den alegria, pa asina tambe sostené nos selekshon aya den nan promé wega di Kopa Mundial. Nan a pone tambe diferente otro fechanan ku ta bai tei, pasobra ta dieskuater, binti i tambe otro diferente fechanan, bintisinku tambe. Esei ta na Parke Himno i Bandera, anto esun na Capital C ta diesnuebe tambe ta bai tin. Dus dieskuater i diesnuebe na Capital C. Anto Capital C Ta Capital C ta great pasobra e ta será no. Sí, den airco den friu. Un danki na nos partner Curoil, Curaçao CTB Oficina di Turismo, Dabuzi Motors. Tambe. Den su avatar, cu su avatar bo Cu bo bay aden. Si mi kere mi ta bay wak mundial den avatar ho. Ey, e screen ta basta grandi. Sí, wak den auto y bes si. Den mi avatar, danki na Dabuzi Motors y Curaçao Airport Holding. Tambe y di forma ki nan ban sostene nos ekipo nacional. Nos ta ban Marriott. Sí, Marriott tambe. Marriott tambe hunto cu, ya Marriott awor aki ta hunto cu Piermont Hotel tambe. Nan a regala 50 bala na e muchanan cu ta hunga bala, no? Hunga futbol. Nan a haci e regalo aki di un forma caritativo, masha great mes. Hunto cu nan tabata tin nos, como nan bisa el'e? Nos Blue, Mister Blue Face tambe a Capitan hasi. Blue. Capitan Blue Face tambe tabata e Payo presente. Valentin hombo. Payo cu mi ta kere mester ta na Houston by now. Ah, debe ya si, ma tin avion sali tres ora di marduga awe E, for di e. aeropuerto International Curaçao Airport. Berdad? Tres ora di marduga? Tres ora di marduga, un buelo, si, un buelo di tres ora Ah, di berdad, marduga. pasobra diferente buelo di charter, no? Si, corecto, corecto, corecto. Pero bunita gesto, danki na Marriott. Si, Marriott a hasi entrega Cu di entrega 50 aki. bala pa diferente mucha. Atrobe esaki tambe pa asina sigui stimulá nos muchanan den deporte. Anto bo sa pa asina sigui motivá pa hasi deporte, pa no pone ku atrobe ku ta kita bareranan ku muchanan ta praktiká deporte tambe. Mi ta kere esei mester bai bira nos enfoke. Esunnan ku ta sinta einan ta nan ta e bakunanan di aki un par di aña. E komedensianan, e lokadia. E lokadianan, e E otro nombernan ku mi ta Remco kòrda. Bencentini. Sí, korekto. Jean Francisca. Esei. So di un liderá tambe no, di un liderá un federashon. Esei ta bèrdat. Gio Martina ke men. Papiando di esei era toevallig mi, no pero aki nos ta pas'é. Nos ta pas'é. Un minuut pasá di shete nos ta bai pa un break komersial shonnan i Jesus a bèk ku mas di bo. Mòrgo bon dia di edishon aki di djabièrnè. Hopi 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 sendé nos ta awe. Sendé! Blou blou! Ban bin! Nos ta bek den bo Mauro Bon Dia televidente y laga nos yama mesora un bon bini na nos radio oyentenan di 93.3 TCFM. Despues cu bo a caba di scucha e programacion di Fundacion Rumbo Nobo bo ta bek aki hunto cu nos riba e plataforma di Tele Curaçao Multimedia. Un feliz y dushi weekend pa bosnan. Nos ta e weekend di ta bay ta sende. Exactamente. Contento cu bo t'ey, contento cu bo ta cla pa bo sinta. Pa bo tene kico tur nos ta presenta awe. Nos ta presenta nos noticianan positivo di su rato pasai cu e resultadonan di nos muchanan di havo, vwo, vsbo, Tur hende ku ta den nan selebrashon, awe nan slap uit un tiki mas, mi tende. Sí, klaro, anto ta ta kla no, e ansiedat a baha, ta ta mas chill. E trauma a baha. E trauma a baha, yes. Nos rekòrda bo tambe televidente riba Cariflix su app, mi no sa si bo a download esaki ainda, pero nos ke enkurashá bo pa download e Cariflix app, e Cariflix 2 point O, e 2.0 ei, esaki ta den su bachi nobo nobo atrobe, mas lié, mas fácil i mas contenido. E tin tur kos riba dje, anto awor aki tambe tin e social channel di Blue Wave. Anto esei nos a bisa bo tambe ku asina bo subi riba e social channel ei, bo ta bai keda haña contenido relashoná ku nos partisipashon Na a Copa Mundial. Abo tambe por participa tambe door di share, door di comparti e contenidonan ak algo cu abo por tin tambe bo por manda esey tambe y esaki lo keda di upload riba e Cariflix social channel. Cariflix 2.0. Riba e Cariflix 2.0 bo por wak bek tambe programacionnan cu di Tele Curaçao entre nan mas cu claro e Mòru Bon Dia ora bo ke bay wak un un programa bek. Esei tambe bo por hasi riba e Cariflex 2.0 den su bachi nobo nobo. Anto claro, nos tin un loyalty program tambe, pues mas bo subi riba dje, mas bo wak loke ku tin riba e Cariflex 2.0 aki, bo por bin gana premio tambe. Esei tambe pa asina nos keda atrobe motiva bo pa subi tur kos atrobe ku Tele Kòrsou ta transmití, kaminda ku nos ta. Lo bo haña esaki mi bisa on demand tambe riba bo telefon masha fácil mes. Un dos tres tur kos riba e Cariflex 2.0. Anto e kos dushi ta ku rònt mundu tur kaminda ta kue. Exacto, esei ta bèrdat. Esei ta tur kaminda ta kue. E fan e fan base aki si e kue di mundial ta puramente Pa fanaticonan bo ta tin bo watch party, bo ta na Houston, bo ta na Kansas City, bo ta comparti riba e social party di e Cariflex. No wega, corda, no e wega nan. No tin wega riba Cariflex nan, ok? Nos ta bolbe a ripiti, no tin wega riba Cariflex, no tin wega riba box di Flow. Shen ocho, esey no tin wega. Durante di weganan nos ta pasa otro programacion debí na reglanan di licencia cu nos no ke tin problema cune ni cu FIFA ni cu Tanchi Mavis. Nos no ke tin Esey ta ningun ningun. corecto, esey ta corecto, esey ta bon pa nos tin un bon claridad riba esey, mirando atrobe cu nos ta mirando basta cos cu hendenan ta skibi riba E un tiki Facebook, confusion, nan ta confusion nan to e ta un tiki scucha. confuso kisas, pero ta bon cu nos a splica esey tambe y nos lo keda splica tambe durante Tur e dianan benidero aki pa kita e confusion aki Si mas bo tanto tin posibel. antena, bo tin antena ainda of bo por cumpra antena ke tu bay, e antena moderno nan awendia, bo ta ñe riba canal ocho, bo ta wak e weganan, esey si, como riba canal ocho analoog, riba antena bo ta haña e weganan. Anto sika Mavis Nos Pais Television, esey ta analoog, digital, app, Online digital manera bo bo ke bo ta ye tur kosinan. Nos ta risibi señal solamente for di Nos Pais Television, nos no ta responsabel pa ningun ningun Imagen, imagen, kos ku bo ta kalidat, men, si. nada di esei nan no ta Ta kai bo. lokual ku nos ta risibi, nos haña un regalo, nos ta Transmiti bek. transmitié tambe pa bo bek riba Yes. analoog, kanal ocho, antena solamente. Cariflex no ta pasa weganan di mundial. No. Flow Na canal shei ocho di Tele Curaçao no ta pasa e wega nacional, ok? Bo tin wak canal shei kuater, bo tin ku download e app di Nos Pais, tambe bo ta Of riba buska bo Play Store. antena, bo ta wak ocho. Yes, si bo ta canal ocho bo ke wak, bo ta buska bo antena of update bo antena. Sakudi e wak e tene bida ainda, of ku un salpeter un kome, pasobra bo sa. Anto asina bo por disfruta di bo Canal ocho, di bo Moro Bon Dia, di bo Telenoticia, di bo Punto Final, di bo Traimerdia, di bo Bon Nochi Kòrsou, enfin, tur lokual ku nos tin pa ofresé, Impakto Deportivo, Wega i Number. I notisia ku bo por haña tambe riba Kanal Ocho. Oké? Korekto, esei ta bèrdat, sigur sigur. Laga nos bai mesora tambe pa nos promé informe lokal pa awe mainta. Nos di para ketu riba ayera tabatin tambe un relato di dia, di kual nos a informá bo di dje tambe ayera mainta, di Minister di Hustisia Shalton Hato huntu ku Hefe suplente di Cuerpo Policial, señor Albert Sambo, caminda nan a bin splica riba medidanan atrobe di seguridad cu ta bay keda duna y tambe orden publico relaciona cu e dianan cu ta binidero cu ta dianan di wega. Laga nos ban scucha esakinan. Nos ke pasa den reglanan di tráfiko, na promé instante reglanan i siguridat den tráfiko. Manera semper nos ta hasi petishon i nos lo kontrolá riba reglanan di tráfiko, siguimentu di reglanan di tráfiko i instrukshon duná dor di polis inmediatamente. Bo por haña bo ku situashonnan kaminda tin festividat, tin aglomerashon, anto einan nos tin ku garantisá fluho di tráfiko. Manera nos a indiká den diferente temporada, e fluho di tráfiko tin ku wòrdu garantisá, no solamente pa e tráfiko keda Move, pero tambe pa bo garantisá moveshon di servisionan di emergensia pa nan por yega e lugánan ku nan tin ku yega si akaso tin sierto emergensianan tuma lugá. Loke nos ta tresiendo dilanti ki no ta nada otro ku tin ku wòrdu kumplí kuné semper konforme di e reglanan ku ta vigente den nos leinan ku ta salvaguardiá órden públiko. No ta permití muzik fuera di proporshon. Nos tin diferente lokalidatnan ku tin diferente pèrmitnan, sea pa hasi live music òf pa background music. Bo tin e tipo di pèrmitnan ei, kada ken tin ku mantené e nivel di e muzik konforme di nan pèrmit. Anto no tin intenshon pa nos stroba otro. Mi ta kere bo tin un grupo grandi di hende ku ta selebrando, ta bezig ta wak wega, ta partisipá na diferente watch party etcetera etcetera. Pero nos tin ku keda kòrda riba e grupo di hendenan tambe ku por ta ta malu na kas, òf tin ku drumi pa bai laborá despues, òf ku tin yu chikitu na kas. Ke mei laga nos tene kuenta ku otro i no laga e muzik ta fuera di proporshon òf muchu duru ku nos ta stroba otro. No ta pèrmití tampoko pa bende bibida den bòter i di glas ku públiko. Esaki tambe ta partinan ku ta tin ku kumpli kuné pa ku órden públiko, pero tambe ta na bienestar di siguridat di un i tur ku ta bishitá eventonan. No ta pèrmití menasa, intimidashon, agreshon ni destrukshon na propiedat di otro. Nos ta mira por ehèmpel den e periodo aki ku tin hopi hende ku tin un tiki vürwèrk asina wardá despues di Aña Nobo, ora ku nos selekshon gana ki ratu tur hende lo ke sende un dònderbos òf tur hende lo ke sende un cake. Laga nos hasi esaki di manera responsabel anto pa nos no destruí propiedat di otro. Polis lo tin sufisiente personal riba kaya durante de temporada aki. Nos komo kuerpo polisial a bin ta prepará nos mes pa e operashonnan pa asina nos por mantené órden públiko durante di e periodo aki. No solamente riba kaya pero tambe den barionan. Nos ta konsiente ku tin hopi hende tambe, mesun kos ku tin hopi hende ta keda disfrutá di euforia seka nos mes akinan, tin hopi hende tambe ku a biaha den bai biaha den eksterior pa partisipá i Laga nos bisa eksperensiá e mundial personalmente. Ta nos tarea tambe pa tira kontrolnan den bario pa salguardiá propiedat di hendenan ku a bai afó tambe. Manera mi a bisa kaba i mi ta keda enfatisá esaki, nos komo kuerpo polisial lo tolerá, lo ta tolerante kaminda por i ta determiná kaminda ta nesesario sí. Nos ta konsiente ku nos ta den un periodo di fiesta, ta promé be ku nos ta bai un mundial, mi ta konvensí ku no ta e último, pues laga nos train pa e siguiente mundialnan ku ta bin tambe, kaminda kuerpo polisial lo ta tolerante, pero manera mi a bisa kaba nos lo aktua determiná tambe kaminda mester. Nos lo ta visibel i alkansabel manera semper riba e numbernan nuebe diesun i nuebe dieshete den kasonan di emergensia. Asina nos ta yuda nos polisnan i tur e profeshonalnan ku ta trahando pa garantisá seguridat diariamente. Paso miéntras ku nan ta sirbi pa protehá nos komunidat, nan tambe ta parti di e gran famia blou ku ta sigui i apoyá nos ekipo nashonal. Nan tambe meresé di eksperensiá e orguyo i e alegria ku e mundial aki ta trese kuné. Mi ta konfia ku ora e temporada di mundial kaba, Nos lo por mira bèk ku satisfakshon riba un temporada di hopi emoshon, hopi goso, hopi union i mas importante ainda, un temporada trankil, safe i sin nada di lamentá. Na nòmber di Gabinete Pisas Tres mi ta deseá tur hende un dushi, sigur, safe pero inolvidabel temporada di Kopa Mundial FIFA 2026. Manera rumannan bakuna ta bisa, Dios nos dilanti, Kòrsou su tras. Danki. Esei, sí, esei pues a medidanan atrobe parti di e relato di dia djayera pa nos tur atrobe tene nos mes na dje, no? Nos sa ku ta tin euforia ku por surgi, e alegria, ta bèrdat e ta bon nos ta selebrá tambe, pero laga nos hasiel den un forma atrobe di orden. Pero no ta nos weganan so, ta tur henter mundial, durante mundial di diferente watch party tòg, no ta wega di Kòrsou so. Nos tin otro diferente otro weganan tambe, diferente otro comunidad tambe hunto cu nos. Nos tin cu sostene nos comunidad di portugues, nos comunidad haitiano, nos comunidad colombiano cu ta aki nan hulandes nan tambe. Ke polis a di mañan pa keda mantene orden publico, cu ora bo shona no bebe di mas, si bo ta sinti cu bo no ta un bebedo, bo ta cambia. Dal dos Stoi ara bebe. atras. Sí, Of sí, no sí, sí, bebe sí, mes. sí, Of stop no gewoon, bebe sí. mes. Please, mantené esaki yuda e kuerpo polisial ku ta trahando inkansabelmente tambe overtime nan, hopi overtime ku nan ta drai i tambe pa mantené òrdu públiko. I tene kuenta ku esei bo ta bai yendo diferente watch party, tene kuenta ku bo vehíkulo, tene kuenta ku esaki unda bo ta parker, Ya, si òf laga un hende importante. baha bo, si bo ke bo vehíkulo ta safe, sigur e vehíkulonan ku nos Ladronnan ta interesá den dje, nos ladronnan. Nos, e ta di mi si no. Ku ta den dje, pero esei ta e lokal ku bini dilanti ku nos tin ku para ketu riba e aspektonan aki. Esei ta bèrdat, sigur sigur. Loke ku mi mester bisa si ta remarkabel, nos nos tin ku remarká si, ku nos a bin ta komportá hopi bon si. Durante loke ta e partidonan ku a tuma lugá kaba, nos tabata hopi positivo, hopi meewerking tambe mi ta haña ku nos a komportá hopi bon. Anto laga nos ban continua asina y tambe, pase loke pase. Yes, nos ta continua pasobra ya un, esaki ta un noticia un diki tristu di ayera cu e informacion cu a drenta cu tabatin dos piscadó na e area tambe di Santa Marta cu a bin haya nan cu ya problema door di bientu fuerte, olanan haltu cu tabata tin riba laman. Anto despues a bin constata morto di e dos piscadornan aki. Laga nos ban scucha e siguiente reportahe tambe di nos colega di Telenoticia. Tabata ocho pasá di nuebe di meinta ku polis a risibí melding ku un boto di piskadó a bòltu den laman banda Santa Marta i ku e dos piskadónan ta den problema. Un otro piskadó a hiba agentenan polisial n'e sitio dje insidente ku su boto kaminda lamentabelmente a bin lokalisá e promé kurpa sin bida. Ku helikòpter i boto di wardakosta a sigui buska e otro, di akuerdo ku bosero polisial Emro Zwerver. En bèrdat a bin enkontrá un kurpa sin bida, òf ku en todo kaso no tabata duna señal di bida i a trese esaki kantu. Mientrastantu ku a pidi presensia tambe di tantu e boto di wardakosta pero tambe helikòpter pa por a buska e otro kurpa i despues a bin lokalisá esaki tambe. E boto ta un boto ku ta piska den área di banda bou mes, piskadó di banda bou òf un boto ku a bini di pariba ku polis a? Bon, esei ta den investigashon te na momentunan aki no ta konosí pa nos. Ta bon pa mi informá sí ku despues ku e boto a bòltu esaki lo a sink bai abou, pues te na momentunan aki no tin muchu informashon di registrashon etcetera di e boto aki. Dòkter di polis a konstatá morto di e promé víktima na altura di Santa Marta mes. Miéntras ku a transportá e di dos kurpa ku helikòpter di Wardakosta pa e base di Defensa Real na aeropuerto pa investigashon riba e restunan. Te ku siere di e boletin aki di Telenotisia, polis no a divulgá identidat dje dos piskadónan ku a pèrdè nan bida ora nan boto a bòltu i sink despues riba laman parti sur di Kòrsou. Pa Telenotisia, Injomar Schoop i Franklin Nasset. Sí, un caso lamentabel sigur sigur no. Ya momento cu hende ta sali su cas pa bay eherce su trabou of por ta ta djis e ta haciele como hobby anto pa bin perde nan bida di e forma aki tambe. Bueno, nos desea forsa y condolencia na famia, anto nos mesora tambe nos ke encurasha tur piscador, tur hende cu ta subi laman shonan Bai ku bo vest di salbabida, sòru pa bo vestnan ta up to date, wak ku esunnan korekto. Pa na momento ku bo subi laman, bo no sa nunka ki bo pasa. Bo por ta bon landadó mes, pero bo no sa nunka ki bo pasa. Bo ta bon pa bo tin bo salbabida huntu ku bo. Bueno, si bo ta tene bistí henter ora òf na momento di emergensia, bo ta bisti'el rápidamente pa bo drenta den kontakto ku wardakosta òf sitro. Kiko ta ku bo ta haña bo ku difikultat riba laman? I ta p'esei tambe nos ta keda enkurashá bo riba e parti aki di sali ku bo salbabida. Bo ta kasá, bo tin bo kasá ku ta bai laman, Bo tin bo muchanan, bo yunan, bo ta e famia di laman. Keda kòrda riba e punto aki ku bo salbabida ta un algu hopi, hopi importante. Dus e hungamentu di tòf ku bo ta un bon landadó, esei no ta konta pasobra un hende ta hoga ku un glas di awa. Esei ta bèrdat, sigur, sigur. Dus forsa, forsa pa nan famia, tene kuenta ku e parti aki nos siguidónan. Sigur, sigur. Nos ta kontinuá pasobra ayera tabatin un vragenuur den parlamento. Kaminda nan a trata dos tópiko, esaki ku e minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, señor Tyron Boekhout. E tópikonan tabata entre otro e limpiesa aki na Kòrsou, dus e kantidat di sushi ku tin i e maneho di limpiesa di nos isla. Tambe otro tópiko ku a keda tratá Tabata e tópiko di e eksploshon ku a tuma lugá aya den área di Rooi Santo. Pero nos ta bai trese pa bo parti ku nan kaminda e minister ta kontestá pregunta di esun ku a hasi e petishon pa e vragenuur di e parti di limpiesa ku ta señor Gilbert Doran di e frakshon di partido MFK ku a hasi e petishon aki anto el a hasi dies pregunta na minister Boekhout di kual nos tin parti di e kontestanan di e minister pa nos televidente i tambe oyente. Durante e último dos añanan en bèrdat no tabatin sufisiente fondonan pa aktividatnan di limpiesa den bario i sitionan públiko. A presupuestá pa aña 2027 un montante mas amplio pa por atendé e problemátika di sushi di un forma mas struktural. Banda di esei ta trahando ku Selikor pa yega na un akuerdo di maneho nobo kaminda lo inkluí limpiesa den bario i sitionan públiko. Pregunta tres, Kiko tabata e motibu pa redusí i posteriormente eliminá e fondo o e supsidio destiná pa aktividatnan di limpiesa públiko? No a eliminá e fondonan aki, Si por a konstatá ku e fondonan disponibel no ta sufisiente pa hasi limpiesa tur kaminda riba nos dushi isla Kòrsou. Tur aña ta presupuestá fondo pa kumpra servisio di limpiesa na Selikor i tambe limpiesa den bario, en partikular limpiesa di plenchi i parkenan públiko. Pregunta kuater, Ku ki frekuensia aktualmente trabounan di limpiesa i mantenshon ta wòrdu realisá den barionan i lugánan públiko i ken ta responsabel pa ehekutá e trabounan aki? Gobièrnu ta duna Selikor un montante pa limpiesa di bario i plenchi i Selikor ta traha un skema pa loke ta trata trabou di limpiesa. Esei ta na diskreshon di maneho di Selikor. Pregunta sinku, Ki plan konkreto minister tin pa reanudá aktividatnan struktural di limpiesa i mantenshon na diferente barionan i lugánan públiko na Kòrsou? A presupuestá un montante pa 2027. Aktualmente ta trahando riba un plan di mantenshon pa plenchi i parkenan den bario. Ya a hasi un investigashon di e plenchi i parkenan públiko i loke ta nesesario pa hasi e trabou. Sierto di e plenchinan aki i parkenan públiko lo wòrdu inkluí den e akuerdo di maneho nobo ku Selikor. Pregunta seis. Kuantu sèn gobièrnu tabata destiná anteriormente pa limpiesa i mantenshon públiko i kuantu ta destiná al momento? Durante e último sinku añanan, Ministerio di GMN a invertí e siguiente montantenan den limpiesa di Kòrsou. Pa aña 2021, 21 mion, aña 2022, 21 mion, 2023, 24 mion, 2024, 29 mion, 2025, 32 mion, 2026, 33 mion. Pregunta shete, Minister ta di opinion ku gobièrnu ta dedikando sufisiente rekursonan finansiero pa limpiesa i mantenshon di barionan i lugánan públiko na Kòrsou? Na e momentonan aki e fondonan no ta sufisiente pa por hasi e limpiesa na un manera efektivo. Tin un nesesidat pa limpiesa struktural dor di sushi a dor ku shushi a oumentá. Pa solushoná e problema aki ta hasiendo e ehersisionan nesesario pa yega na un plan ku ta hasi e mantenshon struktural lo mehor posibel. Pregunta ocho, Ki medida konkreto Minister ta tuma pa stimulá mas konsiensia i responsabilidat serka siudadanonan tokante limpiesa i mantenshon di nan bario i lugánan públiko mas limpi posibel? Durante e proyekto Di bo, pa bo, ku bo, a bai den barionan i papia ku habitantenan tokante sushi den nan bario pa prevení ku sushi ta sigui oumentá. Durante e proyekto prinsipalmente tabata enfoká riba stimulá mas konsiensi i responsabilidat serka siudadanonan tokante limpiesa den bario. Durante e proyekto a hasi investigashon sosiológiko riba e motibunan di sosiedat i e resultadonan di e investigashon lo usa komo input den e maneho nobo. Ok, hopi mion. Hopi mion na limpiesa. Anto nos. 20 ki, 23 ya. 21, 21, 25. Anto esaki atrobe tur ka keda inverti pa tene limpi, pero tog no a keda limpi. Ja, nos a keda mesun shushi, of el a bira mas shushi El a bira mas mes, exactamente. Kiko ta pasando entonces? Ami manera mi a bisa tur bia e ta trata kinan di pa aki na Kòrsou nos tene e lugar aki limpi, mester bini ku di bèrdat kòntròl ku handhaving, anto Esei ta pone. Ok. Pasobra ni maske kuantu bo splika, bo duna informashon kòrta, ta fin mucha. Bo ta kòrta tin un tempu den sèptèmber ta tin siman di limpiesa. Si. Òf ta luna di limpiesa. Fe ora bo ta bai skol, nan ta siña bo pa tene Kòrsou limpi. Henter un kampaña masha grandi mes. Ta mina basta skol ta piña di dje aki. Tende ya. Anto tòg awendia nos no ta tene limpi. Entonces esei ke men ku e no ta drenta serka nos pa di bèrdat konsenshi di tene limpi di berdad. Pero ta na momento atrobe ku bo pone un hende ta letterlijk kontrolá, anto si bo no hasi el e tòg, bo ta haña un but mandá na bo kas, anto ku bo tin ku paga, anto e ora ei mi ta kere nos ta bai hasié. Pasobra na Hulanda bo no ta durf benta un kos riba kaya. Bo bai Merka bo no tin, bo no ta durf. Nan ta yama e kos littering. Bo no ta durf di litter. Bo tin miedu, dus komo yu Kòrsou ku por ta akinan bo ta hasi kos porko, ora bo bai einan bo no ta porko mas. Bo ta cambia. Na Hulanda tambe bo ta cambia. Dicon aki nan nos ta hacié pasobra atrobe e ta malu di nos eigenlijk, pero si tabata ta ta enforsa regla, anto duna boet, duna straf, nos lo stop masha dia. Bon, bon, bon bisa, bon bisa, bon bisa. Nos a keda penetra esei den nos hendenan, papiando di sushedat, awor nos ta ban Cruceronan cu ta dump shushi por nada. Sí, esei ta berdad. Anto esei ta loke cu tabata ta un observacion durante di e vragenuur ayera, caminda e parlamentario Giselle McWilliam pa partido man, el a tabata ta den e area atrobe di Mega Pier e Renaissance bo por bisa, anto el a tuma nota con e truck grandi tabata bini anto tuma e shushinan over di e cruceronan. Anto e tabata bendo logicamente e truck e shushi ei ta landfill e ta bai cune. Natural. Si, anto landfill ta gratis, toch? Mi ta flo pa kere esei cu bo tin un convenio sera. Laga nos ban scucha, ban scucha. Ban scucha anto, ban scucha. Ban scucha. Vervelu. Si. Mi tabata den e área na Renaissance e kaminda tin dos barku di krusero grandi. Anto ta mi ta wak ku nan tabata bezig ta ku e shushi di e barkunan aki hinka na un trùk den un trùk ku mi ta kere ku ta landfill nan ta bai. Pasobra e lo mak puta mi pensa ku e shushi ku e kruseronan ku ta doñonan ku hopi hopi sèn bilionario ta wòrdu di dump den nos landfill gratis. Pa mi por komprondé. Pasobra tin un trùk ta bai kue nan, e trùk ta bai landfill. E trùk ta dump shushinan di kruseronan, doñonan di kruseronan ku ta dump nan shushinan di nan shete dia di krusero den nos landfill gratis. Graag mi kisa si esaki ta kuadra ku bèrdat. Paso manera mi a komprendé te in de landfill ta gratis pa tur hende. Anto esei ta nifiká ku kruseronan, mi ta bolbe bisa, tur shushi di tur e pasaheronan den área di Karibe ta bin Kòrsou, ta dump nos e shushinan di nan den nos landfill gratis. Esaki ta kuadra ku realidat? Danki, señora McWilliam. Mi ta pasa palabra pa Minister Boekhoudt pa contesta. Sí, danki pa e pregunta, señor McWilliam. Sí, ainda sushi ta gratis pa landfill, pero biniendo bek riba pregunta di sushi di e cruceronan, nunca e tabata gratis eigenlijk, pero nan a entama un caso den corte y nan a gan'el, enton ta p'esey te ainda e ta gratis, pero nos tin cu bin dor di corecto, sí. Sí, dor di e caso cu ora entrama contra e gobierno, el a bira gratis pa nan tambe. Sí. E ta. Wow. Sí, sí. Esei ta, sí, sí, sí. Esei ta vervelend. Kobra ami, anto. Anto e krusero ku tin sèn, ku ta kobra yen sèn. Pero el a haña un bon oportunidat no, pa yega Kòrsou, esei ta gratis, esei ta la bo, komo ta bisa manera ta bisa? No, foei Limpia bo barku ora bo yega Kòrsou. Unda nos ta, mensen? Unda nos ta? Pero ta ken a sera e kombenionan aki? No, ta bisa nan bai un kaso den korte, enton mi ta kere einan nos tin bai wak ta buska eigenlijk informashon. Ta kua kaso den korte, enton kiko tabata ta e opheshon ku nan tabatin ku a bai korte kontra gobièrnu di dje. Dos meses eigenlijk haña e krusero ta riba kiko nan a bai korte ku nan a gana e kaso. Si ta pasobra a keda kobra nan anto landfill ta liber, bo ta komprende? Dus einan nos mester bai wak kiko ta e kaso den korte, nos mester bai buska e ora e minister pa duna splikashon, pasobra esei ta loke ku e minister no a splika den e vragenuur, kòrda vragenuur ta hopi kòrtiku, dus ta pregunta kontesta lia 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 a bai over di e punto aki, anto mester sa eigenlijk ta kiko ta loke ku a entamá kontra di gobièrnu. Ku nan a gana, ku ta p'esei, pasobra esei ta e motibu ku nan por dump na landfill Nos ta blaka ku e trese ku e otro siman mas profundo pasobra kos ei a mane trapa mi pia aki hon. Claro, E kantidat di sushi i e kantidat di krusero naturalmente nos mester di nan pero nan ta paga un fee pa bin mara bin drenta. Korekto. No, nos tin ban pluis uit e kos aki. Atenshon Joanne stand by pa wak ta unda kiko ta pasando ku e parti aki. Cu bo tene televidente. Nos ta ban Hulanda un ratu? Esey ta berdad. Durante e siman aki a bini dilanti, ta kere un parlamentario tambe a trece e punto aki hopi dilanti, di un, ya, ta bisa kinan cu tin e meneer, bo ta acorda e meneer cu tabata ta bisa e klokkenluider, zeg maar. Jordan Peters. Exactamente, Jordan Peters, klokkenluider di loke cu tabata pasa aya den cas di Corsou, in Hulanda. Anto cu no ta hañando, cu supuestamente e ta perdi. Segun e parlamentario. Segun e parlamentario, esa e ta perdí. El a bai diferente medio di komunikashon, e ta papia di dje riba, el a publiká esaki tambe riba medio sosial tabata ta bai rònt. Anto den e kuadro aki di parti di e Kas di Kòrsou, nos minister plenipotensiario suplente, el a saka un, el a manda un karta, el a manda un karta akinan pa minister presidente. Bon, señor obispo. Sí, korekto. No, Bishop, Bishop. Bishop, Bishop. Sí, Errol Bishop. Sí, señor Bishop. Di cual e ta duna su banda pasobra e ke men, ok, tin esaki ta bai ta bai rond cada caminda. Anto mirando cu e ta bai rond, anto pa no tin pensamento cu nada di haber cu cas di Corsou, cu esey, anto el a bai haci, bo a bisa cu nan un investigacion, pasobra el a bai puntra tambe na polis di Hulanda mes. Bon, bon trabou, pasobra esey bo ta haci. Exactamente. Si un hende ta perdí, ta e promé kos ku bo ta hasi. Korekto, anto no tabatin nada ofisial di e pèrdida ku a keda, no, ku ta el a keda registrá, bo bisa, ni pa polis, ni pa famianan. Dus esei ta bisa tambe den su karta, den su karta. Dus e ta bisa akinan ku den kuadro di e maneho responsabel komo no dunadó di trabou, pasobra e tabata dunadó di trabou tambe, bo bisa akinan di e meneer Pieters aki. Na e momentonan aki, pasobra promé ta tabata di un ku ta señor Carlos Manuel. Korekto, ku no tin mas. El a hasi un verifikashon interno pa determiná si tin algun notifikashon òf deklarashon ofisial di desaparishon registrá serka e instanshanan kompetente na Reino Hulandes. Basá riba e informashon aktual disponibel, nos no tin indikashon ku un notifikashon di e índole ei a keda registrá. Loke ke ta bisa tambe ta ku ademas por ser indiká ku señor Pieters no a mantené kontakto tampoko ku Kas di Kòrsou durante di un periodo largu di tempu. Tambe for di e atministrashon interno di personal a resultá ku señor Pieters Durante di su periodo di empleo den pasado na Kas di Kòrsou tabata ousente tambe. Dus un ta kos straño, e tabata ousente tambe basta bia. Anto pa periodonan largu sin ku ta duna notifikashon previo ni ta komuniká ofisialmente ku e gabinete. Dus nunka e sa bai mas largu tambe ke no tei, anto e sa duna notifikashon. Esei ta loke ke ta bisa den e karta. Esta baina. Aha, e ta bisa aunke basá riba informashon aktual ta parse ku no tin un notifikashon ofisial di desaparisashon, Kas di Kòrsou ta konsiderá importante sí pa sigui monitoriá e asuntu aki ku atenshon i alerta, nan ta alerta pa wak si tin algu. Nan ta keda monitoriá e situashon. Si surgi kualke informashon nobo, nobo òf sirkunstansia relevante, Kas di Kòrsou lo aktua di akuerdo ku e responsabilidatnan i kuadronan legal vigente. Aha. Anto e ta spera ku esaki ta el a informá tambe loke ku ya e ta trese dilanti mirando atrobe ku e hopi kos ta keda bini dilanti. Anto pa asina deskartá atrobe bo por bisa ku nan tur tipo di insinuashon i tambe rumor. Ta masha kos a lanta ku mantene mi nomber di señor ke pas deskanse Herman Wiels tambe bini dilanti ku ku ta kos ku nan por parecer asina ku insinuashonnan grandi esaki nan ta preokupante. Pero ni famia, ni polis na Hulanda. No tin niun notifikashon konkreto, nada ofisial ku a keda. Un famia di mi ta pèrdí, mi famia anto. Promé kos ku bo ta bai hasta pa e polis. Mi sa di otro famia, si un famia di mi ta pèrdí, mi famia, ta mesora nos ta uni sera kabes, yama polis, deklará esaki ku nos ta buskando e hende aki basta di pasobra por ta bai dos tres dia, por ta bo ta drumi den un kueba. Tin ora Bo tabata tiene ta bai sigur dus of bo ke sa bo ke bo ta bai bai drumi bai sosega bo kabes. Pero asina mi mi tin koleganan ku ta yama mi, ey bo t'ey? Korekto. Of bisiñanan, ey bo kon a bai bo Mas masha dia dia mi mi mira tende bo, di bo, si, kon ta si. bo t'ey? No, nada nada di esaki, esey ta lamentablemente. Korekto, Bon. pues esey ta bon pa nos informa e ora ey ku di parti di Kas di Kòrsou Ok. nan a hasi nan due diligence, manera bo ta Ok. bisa, korektamente i Bon. ainda no tin nada. Pues pero loke ku si nan ta bisa ta ku nan ta keda si monitorea e situashon aki atrobe kòrda ke tabata un hende ku tabata empleá einan pues esei ta importante tambe di nan banda. Bon. Yes, nos ta kontinuá ku mas. Kiko? Kor Manda Lus, selebrashon, algu positivo nos ta ban sera nos notisianan lokal awe kuné. Kor Manda Lus a kumpli diesinku aña i nan a selebrá tambe den e kuadro di Blue Nation, e kuadro di selekshon di Kòrsou tur hende ta blou blou, bo ta mira riba bo imágennan awor aki telebidente. Nos ke manda un pabien pa nan sigui ke bon trabou. Nan ta bishita diferente kas di grandi, nan ta hasi hopi aktividat ku hende grandi, selebrando huntu ku nan. Aki bo ta mira kon tur hende ta den nan blou, uniform blou, hel di Kòrsou den vibe aki. Nan a hunga bon kuné, nan a hunga dominó, nan a skòp bala, nan a kanta, nan a bati man, nan a kome bolo, nan a selebrá. Dus esaki ta masha masha great mes pa bo mira ku tin atenshon pa nos hende grandinan. Un pabia na tur miembro di Kor Manda Lus ku e kumplimentu di diesinku aña aki di eksistensia no ta wega. Pabien pabien ku esaki di parti Tele Curaçao Multimedia di Bo Mòru Bon Dia. Nan ta den sintonia. Tur hendenan aki ta stima nan Mòru Bon Dia Jermon pa bo Sí, mi ta imaginá mira nos hopi kara grandinan. konosí. Mi ta Sí mira hopi sí kara sí konosí sí. Un sigur. abraso pa bosnan e organisashon di Kor manda luz Segun mi ta den. hopi trahadó tin hopi trahadó di Seahorse di antes. Sí, ex trahadó di Ex trahadó di Seahorse, sí. Pabien, pabien, pabien. Bon ambiente dushi, ambiente great ku tabata tin den Santa Maria i ke selebrashon aki. Ke men Alice Baker huntu ku señora Baker tambe ku a organisá esaki motor atras. Ke men un bia mas shonnan pabien Den e vibe positivo aki nos ke selebrá esei. Bo ta mira aki nan skòp bala, ai bai poko poko, ai, ai, mira poko poko, mama wak, mama wak mesa ku e bala ta skòp ei. Mama mesa ku e bala, pa nos wak mama, ta nos ta wak mama Ta nos ta wak mama, wela, tanchi, pabia un bia mas great, un abraso pa bosnan keda selebrá. Den forma ki shonnan binti pa ocho bati den mes rosea, pabia na Lions Club tambe, ochenta aña dunando bèk na su. Wow, haciendo trabou pa comunidad. No, ta bonita sigur sigur. Lions e ta ta cu atrobe berdad nan ta marca, mi por bisa cu nan hopi historia aki na Curaçao di loke cu nan a bin ta haci, organisando diferente actividadnan pa recauda fondo pa asina tambe di tur manera duna bek na nos comunidad. Esaki tabata e celebracion di ochenta aña? Si, esaki ta e celebracion di ochenta aña, un bia mas bolo un poquito afo, bailamento den Renaissance Reforten Village, un bia mas nos partnernan. Nos ke manda tur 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 saludo pa e presidente tambe y tambe e miembronan di directiva. Un special saludo pa mi amigo señor Irving Pieters cu tambe ta un di e miembronan clave di esey tambe ke men Lions Club cu a celebra ochenta aniversario. Wak e bolo nan ey, blauw cu hel, dushi swa, dushi swa. Bosan tur ta manera di celebracion di e juni aki. Esey nos ka manda pabien. Pabien, pabien, pabien di parti staff y personal di Tele Curaçao, nos hendenan di Lions Club. Shunan, radio oyente, den e forma ki nos ta ban nos koleganan di Corant Extra ta Antilliaans Dagblad. Esei ta Ta berdad, bai Carmijn. bin. Ok, ta Bon. bon. I nos ta para ketu riba e aspektonan di korantnan di awe mainta i di tantu Korant Extra i tambe Korant Antilliaans Dagblad, www.extra.cw. Un djise, nos tin Carl Ruiter ku ta nos koresponsal tambe, ku ta nos kolega di Korant Extra ku ta para ketu riba tur e movishonnan ku ta ku tin e momentunan aki na Merka. Djabièrnè 12 di yüni, di akuerdo ku inspektor Albert Sambo, polis lo ta fleksibel Durante mundial, pero tin limite, ok Shona? Trankil, tin limite, tin limite. Si bo no por, si bo ta bay bebe no stuur, si bo ta stuur no bebe, laga un hende baha bo, anto bo sinti bo a bebe di mas, cuminsa bebe awa, ok? Atencion pa mi old par lovers nan. Resultado pa VWO nan ta impresionante. Great esey pabia un bia mas na tur e Havos nan, e VWO'ers nan, e VSBO'ers nan, pabien, pabien, pabien ku e logro. Boto a bòltu ku dos piskadó, tur dos a fayesé lamentablemente. Pas i forsa na famia. Mama wak! Mira bandera di Kòrsou ta wapa ei masha masha bunita mes por sierto ora ku na momentu ku nan ta anunsiá Kòrsou Curaçao ku e bandera di Kòrsou ta waya live riba pantayanan mundial 1.2 biyon hende a sintonisá e apertura aki Jerome. 1.2 biyon! Kompará ku Super Bowl ku nan ta bisa ta mas grandi, Bad Bunny tabata 600 miyon ku nan wak e halftime show, pero ayer e apertura a klòk 1.2 biyon hende ku a wak e apertura aki. Kòrsou su nòmber den dje. Segun Minister Tyrone Boekhout, gobièrnu ta trahando riba un plan di limpiesa i mantenshon. Esei ta tambe ku nos a para ketu riba dje awey. www.extra.cw Kòrsou i Boneiru i kòrda ku era purba bo suerte gana ku Extra i nos ke invitá bo kòrda sigui nan riba na plataforma digital tambe. Tur loke ta trata notisia lokal, internashonal, deporte, farandula i tambe diferente topiko ku nan ta para ketu riba dje. Un felis wikènt pa nos koleganan di Korant Extra. Antilliaans Dagblad. E korantnan hulandes ku tambe ta para ketu riba notisianan lokal i tambe internashonal. Nos ta pendiente pa e titularnan ku nan ta kompartí ku nos. E para ketu e titularnan sigur ku ta hopi interesante ku nos ke pa bo tambe kumpra bo korant, sostené nos korantnan lokal i sostené bo mes tambe. Bo por siña, bo ta keda mantené bo mes ora bo ta lesa, ta bon pa bo lesa tin bia. E kaso aki bo ta sostené bo selebro no pa bo keda Al kaso, Atraco had grote impact op casino, pagina numero dos, Strenger op fout parkeren, numero 13, Blue Wave Expo, Raiz Ritmico na Vandaag in Uitgaan na pagina 11 y 14, Mexico trap WK af met zege na pagina 19, e wega di Mexico contra di Republica di Sur Africa. Afvalbeleid in de maak, GMN Minister Curaçao is inderdaad te veel vervuild. Hopi shushedat na gran eskala aki na Kòrsou, esei ta para ke tur e be aspekto aki. Spetterende examenuitslagen, masha pabia e mes na tur e alumno, e studiantenan ku a ku nan resultado, e alumnonan tambe ku pendiente pa nan bai over na e skolnan avansá, ke men tur e dianan aki ta den selebrashon. Verenigd in intenties. VS Consulaat Willemstad speelde belangrijke rol inzake Venezuela. Esey ta locual e aspecto di Venezuela ta. Nos corant Antilliaans Dagblad, www.antilliaansdagblad.com. Esey ta nos corant nacional. Un feliz weekend pa nos coleganan di Antilliaans Dagblad y tambe corant Extra. Bon, ma nos a sigui mesora rapidamente ku un algu espektakular ku tabata tin na Spaña ayera na e misa di Sagrada Famia, e un di e katedralnan mas grandi na mundu. Ayera despues di 144 aña di konstrukshon por fin ta finalisando i esaki nan a selebrá huntu ku Papa Leo. Aki bunita imágen ku na Spaña, na Barcelona, esaki ta masha bunita mes ku a keda iluminá na Barcelona e katedral di mas grandi ku ta Sagrada Famia. Un bunita imagen kaminda e lusnan a keda ilustrá, iluminá. Papa Leon tambe ku tabata presente pa hasi e apertura. Un bunita imagennan ku nos tin pa kompartí ku abo telebidente despues di konstrukshon di 144 aña den konstrukshon. No ta wega pasobra e lugar aki ta asina grandi. Esunnan ku a bay yega bishita Barcelona a pasa kinan. Mi mes a bishita Barcelona den mi yonga yarennan y mi tambe tin masha bunita memoria mes ku tabata na Barcelona y tur e tur tur e fanaticonan ku ta stima e creyentenan ku ta stima e misa aki ta algo espectacular ku tabata tin ayera na Spaña y Papa Leon ku tabata presente pa asina ki ilustra esaki. Algo masha great mes, bunita mes ku naturalmente nos tin ku kompartí ku abo telebidente riba e aspekto aki ku un ambiente total ku ku ta bon sa nos ta den e vibe di diesdos misa tambe ke men Masha great bunito por cierto bo mira un cos asina aki shin 44 aña chuna no ta wega si no cual nos a comparti nos informenan mundial na e momentonan aki nos ta ban na den area di Iran ke tu bai e tenshon ta andando, aunke tin mundial pero mundo ta sigui draai shonan, tin cosa ku nos yu para ketu riba dje aspekto tambe nos a risibí imagennan di nos koleganan kaminda atake riba tankeronan ku ta sali sin permit ku a keda alkansá pa misilnan merikano i e situashon aki ta unu sumamente preokupante aunke ku tin negosiashonnan ta andando na Golf di Oman esaki ta ku nos a risibí ku pa kompartí ku mundu henter nos koleganan di prensa tambe ta wak kon bin esaki tabata e kaso un barku ku no tabata tin su permitnan i ya awendia ta sin pensa sin puntra sin nada ta un atake tin ta keda eliminá for di e radar i e situashon sumamente preokupante. Mientrastantu Trump kontra di Iran ta andando, Merka kasi ta yegando na un areglo, esei tambe tin un kontroversia si nos e siguiente item ku Trump vs Iran Kaminda ta yega na un akuerdo, den un par di dia mester tin un reunion importante na Oropa entre e partidonan aki pa yega na un paro di e guera ku na Iran. Akinan bo ta mira presidente Donald Trump huntu ku representantenan di su administrashon pa yega na un akuerdo ku Iran pa e paro di guera aki a firma un ta yama un great settlement e ta indiká. Esaki ta un great settlement, ya den detayes kiko e settlement aki por ta konsiderá di dje, bo mes a mira hoy despues di a eliminá e barko for di mapa, tòg di kos ta andando tras di kortina, ya bo mes konosé e hòmber aki kaba, awe ta sí, mañan ta nò, otro mañan ta sí atrobe, ke men henter un spekulashon ku tin andando i kiko ta pasando na e momentonan aki sigur ku e guera aki ku tin efekto riba nos tambe aki na Kòrsou, rònt mundu. Nos ta papiando aki di subidanan di preis astronómiko di komestibel i tambe kombestibel ku sigur bo ta sinti el e telebidente durante e temporada aki. Dies minüt pa ocho nos ta ban na Kas Blanko, nos ta keda na Donald Trump, nos ta ilustrá algu inkreibel nobo UFC fight e den kura di White House. Ya e arena aki ta kla Donald Trump atrobe ta un homber ku ta mas ku bipolar. Aki bo ta mira e arena vrise shot aki kamba di kono vrise, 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 vrise. So pa nos ilustra e parti aki ta kaminda ta bai tin peleanan di UFC, peleanan di Mixed Martial Art, arte marcial, un podium masha masha grandi mes dilanti White House. Esaki ta algo espectacular pa mericano, cu men un aspecto increibel cu nos coleganan di prensa tambe ta bisa cu nunca bisto. Ta algo remarcabel. Nos viri shot aki nan bo ta mira e arena net dilanti White House. Danki Cama di Control haciendo un tremendo trabou incansabel for di mainta nan trempan pa abo televidente. No ta nos so ta haci esaki. Esaki ta e shot. Esaki ta e podium. Bo ta mira e Octagon di nos tabata tene aki na Kòrsou tambe na den WTC Tele Curaçao a transmití esaki pero esaki ta bai ta peleanan grandi dilanti White House ta algu remarkabel ku nos ta kompartí ku abo telebidente sigur sigur pa esei pa nos ilustrá esaki ku de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Bo bo por imagina bo den Fort Amsterdam un cos asina aki. Laga nos mustra bo e stage aki. Esaki ta e stage caminda peleanan, bringamentu formal di mixed martial art. Y bo ta bay mira sanger, moketa, skop, tur cos ta cay dilanti White House. Esey ta por cierto locual cu nos ta ilustra Jermon. Increibel pero berdad loke Donald Trump ta permiti apesar di tur cos. Dinamico no. Ok, otro bes dinamico, un presidente Another dinamico. way to do things. All right. Bueno pues, ban pronóstico di tempo cu tanto na Curaçao y Hulanda, tene cuenta cu e lamannan biento duro, pronóstico di nos hendenan di meteo cu ta comparti y monitorea nos tempo tur dia di nobo. Esey ta berdad. Sigur, laga nos wak mesora e pronóstico di tempo. Nos tin temperatura actual Pa Kòrsou, Aruba i Boneiru laga nos wak si nos tin esei mesora tambe den pantaya, riba pantaya pa bo tambe. E temperatura aktual 27 grado pa Kòrsou, Aruba i Boneiru. Bo ta mira ku Boneiru ta un tiki nublá, mira ku nan chèns awaseru ta haltu den área di Boneiru tambe. Pero aki na Kòrsou nan ta papia ku nan di parsialmente nublá ku chèns ku pa un par di awaseru leve i aisla. I bo por mes por a tuma nota awe mainta tabatin awaseru berdad den ora nan trepan pa freska sigur e temperatura. Awe djabierne ta bientu ta basta fuerte for di oost. Mira temperatura maximo ta 31 grado i e minimo ta yega 27 grado. E fin di siman aki djasabra tambe ta keda un trobe di basta bientu. A 31 grado y 27 grado y loke ta e olanan ta bay yega te cu 3 meter di altura. Djadumingu, mi si kina si e biento ta bay bira ta keda fuerte, pero atrobe no dje tanto ey, anto olanan ta yega halto, keda halto. Pues e dianan aki sigur tin precaucion pa esnan cu ta subi laman, sigur esey ta importante tambe pa olanan cu ta halto. Ora wiste bo bo life vest, wou pa bo tine, double check ku bo a sali kuné, pa e bientonan fuerte ku tin ku bo ta bai laborá riba laman na e momentonan. Esaki ta na pronóstiko di shete dia, nos ta ban e wer di Hulanda. Hulanda, solo pa nos hendenan di Ommoord, standaard, nos di un mandé pasobra nan ta kumpli ku nos, nos tambe ta kumpli ku nan, di Tilburg ku ta den sintonia, Rotterdam, Amsterdam, esaki ta e pronóstiko di tempu, basta dushi. Sí, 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 sí. E tempo ta dushi, berdad. E maximo ta yega diesnuebe e grado Celsius, e minimo diesshete. Den cierto areanan parti nort di Hulanda tin ki nubla, sí. Anto mas den sur, einan bo ta mira ku ta un tiki mas tantu solo tambe ku ta perdura durante dia di awe pa Hulanda. Yes, asina, sí, sí, sigur, sigur. Asina tambe nos a duna bo loke ta E noticianan, informacionnan local, nos a bay internacional tambe cu bo, tambe nos a pasa riba e dos corantan di mainta y tambe nos a duna bo e situacion di tempo local y tambe pa Hulanda. Momento pa nos bay pa un espacio comercial. Mas hende haci aña den juni aki. Si, ken mas haci aña den juni aki? Juni haci dos aña. Berdad, un chikitin. Tuti, no? Si. E ta Raziela Redelplat Fernandez. Ok. Raziela Rederpaat Fernandez pabia ta bini di mama, papa, famia, primo, prima, tanchi, tur hende ta desea masha great pabia mi ta un chikitin. E ta bin feisty pa tende. E ta bin feisty, spicy. Lo hasi wega ku dos aña kaba un dama. Dushi, si, na masha pabien tambe, hopi bendicion tambe pa Raziela, yes. Raziela, Raziela, mi parti Siegfried Mackay hunto cu Teresa da Sousa tambe cu ta di fiesta awe, cu ta di fiesta, cu no nan, sowiso nan ta Ah, ta nan, ah ok, nan ta celebra otro hopi cu nan ser keri chikitin, yes, hopi bendicion p'e, tur cos bon p'e. Ok. Yes, si. No, comentarionan ta drenta riba nos app, danki shon nan cu a sigui riba nos plataforma di Facebook tambe. Caso den corte ta seguramente di esun cu ta transporta e sushi, dus un compania local, un compania local cu ta haci transporte di e sushi. Ah, ok. No, nos ta bay sigui riba e topico ey sigur, sigur tambe pa mas detaye riba dje. Yes, televidente, momento pa nos bay pa un break comercial. Nos ta continua un djis aki tambe. Nos ta bay un beke den nos sala tambe di Moro Bon Dia. Keda cu nos, abo no bay niun caminda. Ey, aha, bunita. Esey ta e kopa ku nos ta ban p'e e fin di siman kaki e luna aki. Te ku diesnuebe di juli ta nos kopa mundial. Kòrsou lo partisipá djadumingu awor kontra di Alemania. Un plaser ku bo ta den sintonia. Tur hende ku ta mandando mensahe ku felis dushi mòru bon dia pa bosan. Tur hende ku a kaba yega Kòrsou tambe pa celebra si hopi hende bin pa pa tambe bai watch party. Djis e ambiente di Kòrsou ku mester ta. Esun ku por, pero abo keda na Hulanda, keda den sintonia di RTV shete, bo ta haña tur kos. Ey, mi tin un anunsio ku a kabi drenta aki, breaking news di nos ontvanger. I un saludo bai pa señora, señor Rosaria, señor Richinel Rosaria. Un saludo pa bo tambe di parti di e. Si, Richi, Richi, si, klaro. Si, Richi manda un kumindamentu pa bo. E ta indiká ku mester anunsiá ku tur usuario ku a manda mail pa nan plachi di number ku a haña un respondi pa por fabor pasa mañan, en mañan djasabra entre nuebor i tres or, nuebor di mainta pa tres or di atardi, pa bin tuma nan plachi. Kòrda ku pronto lo kuminsá ku kòntròl riba plachi. Danki di antemano e ta indiká aki, ok? Bo a pidi bo kos via bo plachi number via email, nan ta kla, Bo por pasa buska nan. Pasa tum buska nan na Regetesseland mi ta kere aki nan mi ta si. Na ontvanger e ora e mes bo tin ku buska el e ora. Si bo hasi e petishon online bo ta buska na Regetesseland. Anto nan te, bo tene e e bali ta yena ku plachi number, bin tur meshonan pasobra en bèrdat kòntròl ta bai kuminsá aki, kòntròl ta kai aki. Korekto. Kòntròl ta kai aki. Yes. Bueno. Sí, sí. Nos ta Merca? Nos ta keda den e Blue Wave aki, no? Anto nos ta bai un ratu pa nos coresponsal Carl Ruiter cu ta aya na Merca. El a biaha hunto cu e seleccion tambe pa nan bai Boca Raton prome. E intencion ta pa nan bai Houston, Texas. Mi sa si ta awe of ta den Laga nos check cune. Sí, laga nos check cune un ratu. Kalili, bo t'ey? Un felis djalun, ah no, ta bruha den dia aki. Ey, ey. Djabièrnè, djabièrnè. Hopi bruha, awe ta djabièrnè, djabièrnè. Un felis djabièrnè pa bosan tambe. Nos t'ey, nos t'ey aki na Boca Raton preparando pa e dia yega pa nos biaha pa Houston. Mester bisa ku e selekshon ta biaha Djasabra, mañan, mañan atardi nan ta biaha pa Houston. Dus nan ta train meinta aki nan na Boca Raton ainda. Anto atardi nan ta sali rumbo pa Houston. Despues tin un rekonosementu di tereno aya na NRG Stadium. Anto mas anochi tin un rueda di prensa. Ke nan no ta train ègt riba e vèlt ku nan ta bai hunga, ni nan ni tampoko Alemania. Ok. Kiko ta rekonosementu di tereno pa nos televidente i radio oyentenan komprendé esaki? Hopi bia riba e match minus match day one, e dia ei bo ta haña e esnan ku tin bai hunga riba e tereno ei ta haña oportunidat di rekonosé e tereno, subi e tereno, wak e kon e tereno ta. Básicamente, anto esei nos seleccion y Alemania cu ta hunga e wega djadumingu tur dos tin cu haci. Aki nos ta E ta un pasando, regla. Si, ok, ok. Aki nos ta pasando algun imagen di ayera na e facultad di Universidad di Atlantic. Con a bay cu e reaccion? Nos a mira bastante hende cu a bin wak nos seleccion di Curaçao train diferente Sí, anto actividad. mericano, no? Mericano Sí, tambe. ta tin hopi mericano, hende di einan mes cu a bin sali pa wak nan. Hopi gre, hopi erge. Sí. Resumi pa nos, Ta Carl. Ta tin yu di Kòrsou ku a bini di tránsito pa despues bai Houston. Ta tin yu di Kòrsou di trinta, kuarenta aña bibá den estado di Florida ku a bini para nan a kore fo'i Orlando tres ora pa bini. Mi mes a keda sorprendí di mira tantu yu di Kòrsou asina. E tabata e tabata hopi hopi great. Ta tin un mucha manera ku esnan a bisa ta tin mexicano ku mi a papia kuné. Ku ta sostené nos muchanan, nan konosé nan di futbòl tempu manera por ehèmpel Taito na Inglatera. Dus tabata ta ègt un akogida, laga mi bisa asina aki, un grato sorpresa pa nos tur ku tabata tin nan pa mira kuantu hende a drenta e stadion di Florida Atlantic University pa bin wak Kòrsou su training abrí ayer. Ta pa kolmo nan promé i úniko training abrí e siman aki, aki na Boca Raton. Ok, awo awo Carl, konta mi un rato pasobra ora ku bo ta bai hunga mundial djadumingu awor, anto bo a bisa esaki ta ta e ultimo training habrí, dus ta bai tin mas training, kiko nan ta bai enfoká riba dje pa prepará nan pa e e wega grandi ku ta na kaminda aki? Bon pregunta Shemon. Wak, e e training habrí ta algu mas, mi mi ta bisa nada ta pasando, pero ta mas un training mas lihero pasobra bo no ta bai. divulgá òf revelá lokual bo ta bai hasi den e wega djadumingu awor. Pero tin huntu ku e training abrí tin trainingnan por ta será ku tin algun di nan ta dje sinku minuut abrí pa medio anto despues nan ta ser'é kompleto niun medio di komunikashon no mag ta parti di e training será aki pasobra einan si nan ta bai riba táktika kon nan ta bai para riba tereno di e wega di djadumingu. Esei ta bon pa splika esnan ku ta skucha tambe pasobra e training abrí Ey, ta gewoon losjes e ta. Pero e training será ku yue no por mira nada i nan tur e trabou ta keda hasi pa e wega di djadumingu. Ok, si nos ban un ratu riba e bo loke bo a analisá pa nos preparashon pa kontra di Alemania, ki tipo di ekipo Alemania tin awor aki? Nos sa ku tempu ya e Alemania ku a hunga kontra di Brazil a gana Brazil shete pa nada, kisas un ta e Alemania di awendia. Kiko bo punto di bista ta riba esaki, Real? Bo sa, e ta, e ta asina aki. Ami ta bisa Alemania ta den un periodo di tránsito. Dikon? Pasobra nan tin algun veterano ku ta establesé kaba, Neuer a bin bèk den gol homi kuarenta aña. Nan tin otro piesanan ku tin un tempu kaba, un Kimmich t'ei un tempu kaba. Pero, huntu kuné nan tin un grupo hóben, un Wirtz, Un Musiala, nan tin ku bai establesé nan mes riba e nivel di selekshon. Nan ta tremendo talento, pero nan ta hóben i nan ta mester bai establesé. Ke mi ta bisa Alemania ta ta fásil. Kompletamente kontrali e koidat. Nan ta keda un selekshon fuerte. Ta Brazil ta úniko selekshon na mundu ku bo bisa tin mas título mundial kuné. Pero nan ta den un periodo di tránsito, dus ku nan ta bai bolbe traha un generashon por ta ku por kompetí pa un título. No mi ta bisa nan por bira gané den mundial aki, pero nan ta na mas den tránsito. Anto esei ta e kaminda Alemania ta, pero e ta keda un selekshon hopi potente ku por gana práktikamente tur selekshon na mundu. Ok, ok. E ta zona E ta zona kiko? Inspirativo, e ta zona ku Bo ke men e ta zona nos ku nos Paso Khalil kon abo ta mira e chèns di Kòrsou? Komo ta mira Kòrsou kontra di nan? Mi ta mi ta kontest'é asina aki, resumiendo algu. Na diesnuebe nobenta Kamerun a yega mundial, anto bo sa ken den tin enfrentá den su promé wega? E kampion mundial di 1986, Argentina ku Maradona den tim. Nan ta tin un schijn van kans. Nan a gana Argentina ku Maradona. Na 2002 Senegal a yega atrobe enfrentando e kampion mundial di 1998 Francia. Geen schijn van kans. Nan a gana tambe. Mi ta bisa bo ku nos ta bai gana. Esei ta den mi kurason, ta mi mi deseo di mas grandi. Pero e bala ta literalmente rondó i i mundial a mustra nos kaba ku e por bira rondó no opstante kon grandi bo rival ta. Ba indiká kaba. Esei ta realidat. Si, ba indiká den nos entrevistanan ku atraves di notisia tambe, e parti mas difísil ta ta pa klasifiká pa mundial. Esei nos mester ta orguyoso di dje. I bo mira, si, si, anto bo mira awor aki e reakshon ku nos ta ban risibí Nos ta ricibiendo caba mundialmente, abo cu tabata na Al Jazeera, na BBC, e ta, e ta, e ta, New York Times, no, bo, si. bo curpa ta bisti, Kalili. Bo sa, bo sa, mi ta bisa, mi a bisa fe ora nos a yega pa clasifica, mi a bisa Corsou, tur hende por saca probecho di dje. Mi, mi, usando mi mes como ehempel awor, ki mas cera conoci cu hendenan Nunca mi bida, mi ta sincero cu bo, mi pensa mi ta bai hiba conversacion cu nan, papiando cu nan, te cu mainta mi ta bezig cu dos hende riba algun cos cu nan mester pa di Corsou den nan programa, papiando cu mi manera, yama mi amigo cu cos manera, un guy Corsou, un guy chikito di shen cincuenta mil hende, anto nos tur por probecha, den siman mi ta bisa un amigo di mi, nos ta papia di seleccion cu cos, mi ta bis'e, si ta bezig cu mi, E sèn ke ta tin aloká pa promové Kòrsou e aña akí, el a keda ku un tiki den su saku pa e por hasi otro proyektonan pa sigui hasi Kòrsou mas konosí paso inkreibel loke tur plataforma, BBC, CNN, Fox, you name it, worldwide, Kòrsou, Kòrsou, content creatornan tambe, influencernan pa haña tráfiko riba nan plataforma, ta Kòrsou nan tin ka. Kiko ta di ku tin den Kòrsou, nan ta pusha den nan content. Anto, that's the name of the game na final, promové bo pais. Anto riba e plataforma aki, mi ta kere ku Kòrsou, esun ku no sa unda Kòrsou ta keda, ta mester ta surdu, siegu. Paso e e e e tur kaminda Kòrsou ta. Hopi bon. Anto anto einan kon bo ta mira anto pasobra bo ta bo ta bo tin un ratu kaba einan awor aki na Boca Raton bo ta bai ki dia bo di bo ta sali pa Houston? Nos ta sali mañan djasabra. Mañan ah bo ta bo ta. Djasabra des despues di e training di selekshon. Nos no por biaha huntu ku e Ah selekshon. ok ok. Esei pasobra FIFA ta ke FIFA ta atende ku e selekshon Fe ora nan a baha aki na Kòrsou, e selekshon a bira, Di FIFA. entre paréntesis, propiedat di FIFA. Nan ta nan ta atendé tur tráfiko ora nan ta sali e hotèl mes, nan ta sali ku un stut di polis, ke nan no ta ni para eigenlijk pa lus kòrap. Nan ta sigui kore bai stadion. Dus e kos ei ta algu inkreibel. Nan ta bai ku un avion di charter ofisialmente pa FIFA. Tur kos ta alles erop, alles eraan, FIFA ta atende ku nan, manera mester ta. Nos ta den un un bia ul apart. Por ultimo Kalidi, un loke ku sigur ta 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 resalta hopi, anto bo ta mira tambe ku internashonal, e media internashonal tambe a koe esaki, nan ta mirele asina great di e selekshon di Kòrsou i Kòrsou mes den su totalidat, kon alegre nos ta. Dus mi bo ta manera bo ta sinti un stress seka e gainan Ku mi ta bai hasi algu asina grandi, promé bia ku nos tin akinan, nos ta bai ta riba un esenario mundial ku tantu hende ta bai wak, e gainan ta manera asina cool, e baliamentu. Anto e ta e ta positivo i great. Abo tambe ku ta asina seka di nan, bo ta sinti el di bèrdat seka nan òf ta loke nos so ta mira riba imágennan? No, ta asina, asina gaina ki ta, nan ta un un brotherhood, nan manera nan mes mester bisa no, famia, nan ta famia di otro, anto Manera Lassie nan ta tin, Leandro ta tin ku tira e prome bala. E gainan aki ta ta wardando e momento masha lòs mes ku e kek. Castaner ta kue doi kek grandi. Kue doi kek grandi asei. E, Juninho, Leandro, Kenji, bo sa Kenji ta asina importante tambe den selekshon aki. Bo sa dikon Kenji ta e e gai ku ta trese, e ta un gai hopi kreyente, anto Huntu ku ne ora hasi orashon, krenchi ta hasié, bo tin Sumter, nos un di nos materialmannan tambe hasiendo orashon. Pasobra tin un balansa, hopi hende ta wak bailamentu, pero e gainan ki ta hopi gelovig, e gainan ki ta resa, nan ta ban di baila, nan ta resa tambe, nan ta tende kantikanan religioso. E ta un kombinashon bo por komprondé, hende no tende no ta komprondé, anto ora tin bia nos tambe komo prensa pa parando por ta den zona mixto ku otro medio di prensa ku e gainan ki ta bin kumindá nos, nan ta bisa bosan ta reportero òf bosan ta famia di gainan ki pasobra nan no ta komprondé ku na Kòrsou na Kòrsou nos tur konosé otro Shermon ta prima di ken paso subrina di ken af ku prima di ken paso e ora e tambe tin parti di e selekshon nan no ta komprondé ku tur hende ta ta connected den nos seleccion den riba nos pais anto nan no ta comprende e manera cu nos ta interactua cu otro cu ta basicamente no obstante mi ta periodista nan ta hungador nos ta papia nos ta cu e ke ta un manera increibel pa nan. Hey Carl, masha masha danki mes y sigui cu e bon trabou, keda saca nos cara, Nos lo saca keda cara bel bo Kòrsou. tambe Kalili, pasobra nos ke mas update, nos ke mas informacion di acerca, dus djaluna Despues dje wega, nos ke wak kon e animo a sigui tambe, pase loke pase, Kalili. Nos lo bel bo. Wa, e ta sigui, e ta sigui. Wa, e ta sigui mesun ku nos ta ganadó kaba. Exactamente. Ami, e koe mi ke pa tur hende komprondé. Korekto. Kiko ta ku pasa, rumannan? Nos ta e ganadó di e mundial aki. Esun ku bai ku e kopa ta e otro ganadó. Kòrsou ta e ganadó. Pasobra, bon pa splika e kos aki. Promé mi bai, nos a hasi algu, no? Masha grandi mi paso mi cuminsa asina aki termino di boxeo esnan si boxeo sa esaki normal bo tabata haña un pais cu e e cantidad mas abou di habitante ta bay mundial ta bisa e pais mas chikito of bo ta haña esun cu e grandura di mas grandi mas chikito cu a bay mundial ta esun mas chikito pero nos a cue tur dos nos a unifica e titulo di mas chikito nos a cue tur dos nos ta e pais mas chiki na habitante pero tambe na grandura cu a bay mundial nunca e coe un pasa. Sí, sí, sí. Den einan bo sa kaba The winner is. Curaçao! Sende, blauw blauw lo sta. Listo. Kòrsou! Nos ta sende. Danki Carl. Éxito. Tur kos bon. Bon. Yes, danki. Bon gallo. Ayo, Ok. yes. Asina nos a conversa tambe cu Carl Ruiter tambe nos corresponsal. E ta aya na Boca Raton pendiente pa asina tambe nan biaha bay Houston, Texas. Yes. Laga nos bai pa un break comercial. Nos ta bai pa e break. Nos ta continua un dies aki ke Blue Waves. Mas Keda cu mundial. nos. Mundial. Ey nos ta bek den edicion di Bo Mor Bon Dia di djabièrnè den e vibe di Mundial. Contento cu bo ta hunto cu nos. Danki pa comparti tur e bonita mensahenan cu nos ta ricibi via nos WhatsApp of riba nos appnan personal cu bo ta on cu nos den e Mundial Mor Bon Dia aki. Nos a cambia e nomber rato Mundial aki. Nos ta den e vibe aki pa nos trece algun informacion cu ta balioso. Djadomingo awor dos or di merdia Kòrsou ta bay cunga su prome wega contra di Alemania. Esei ta un algu historico y esaki ta algu cu nos tin cu celebra tambe shownan cu ba tene di Kalili awor y tur e preparacionnan cu ta andando. Cuater bia campeon mundial Alemania ta. Esei ta un realidad, e ta cuater bia campeon. E mesun Alemania cu Musalia, Wirtz, Manuel Neuer, cu tin cuarenta aña cu a regresa bek, algun veterano den e periodo di transicion, manera Ruiter a indica awor tambe e preparacion aki ta. Nan a regresa bek pa hunga e mundial aki. Riba papel tur pronostico ta indica cu nos lo no tin niun chens di avansa pa e siguiente ronda segun e pronosticonan cu nan ta indica, pero esey ta nan pronostico, esey nan ta. Pero un cos ta real cu e seleccion aki nunca a hunga contra di otro pais. Pues djadomingo ta prome bia cu nos ta enfrenta otro riba e plataforma mundial, ok. Nos ta antigia, nos ta papiando aki riba mundial. Anto tur cos por pasa, tur cos por pasa. Ban un rato pa un momento, Kòrsou cu a clasifica pa mundial 2026, nos ta rebiba e momento, nos ta keda den e bon vibe, nos ta ban cu e imagennan. Gaat Curaçao zich plaatsen voor het WK in 2026? Dan moeten ze een resultaat halen in Kingston, Jamaica. It's pole position for the Blue Wave, the visitors Curaçao, a draw enough for them to secure their first ever World Cup berth. De spelersbus van je hotel hier naar dit stadion. Normaal gesproken heb je politie-escorten. Ja, dat was het dus vandaag niet voor de spelersbus van uh, Curaçao. En dus stonden de mannen een tijd lang in de file. Dreams come true tonight. Will they be for Jamaica or will they be for Curaçao? Gaat Curaçao zich voor het eerst in de historie plaatsen voor het WK? Ze hebben het in eigen hand. Een gelijkspel vandaag is voldoende. 35.000 toeschouwers aanwezig bij deze wedstrijd. Een paar honderd uit Curaçao. Vandaag zijn er nog vliegtuigen vanuit Curaçao aangekomen in Jamaica. For the national anthem of Curaçao. We zijn begonnen. Inzet is duidelijk. Inzet is hoog. Ja, dit kan dus ook gebeuren. Juninho Bacuna. Dat veld is echt een factor. Ferry zie je ook deze keer weer overal die bal op de paal. Header off the post. En Mikisa, nog een keer, kom op de lat. Hansen takes over for the Blue Wave. Dan Antonis, is het geen buitenspel, het is de goal. Maar dan uh, gaat die vlag alsnog omhoog. Antonissen moet verdedigen, moet geen rare dingen doen, moet geen sliding maken, moet geen sliding maken, moet geen sliding maken, moet geen sliding maken. A penalty in the last minute of stoppage time. Hij gaat kijken, dat... Hoe, oh, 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 oh. Hij raakt eerst de bal. Geen strafschop. No penalty after all. Afgelopen! Afgelopen! Curaçao gaat naar het WK! Waanzinnig man! Curaçao naar het WK! A blue wave is heading to the World Cup! Wat een verhaal! Esei ta dushi sentimentonan ku nos a rebibá bèk na momento ku nos a klasifiká pa Mundial ku nos soñonan a bira un realidat. Nos a sigui mas ku den e vibe aki, dus djadumingu awor dos or di atardi, merdia, ora lokal na NRG Stadium, Houston, Texas. E kapasidat di un stadion di 72,000 hende ku por pasa aki nan. Nos bisa 80,000 hende por tin un kapasidat aki den. Dus esaki ta e stadion ku pendiente pa e biahe ku ta tuma lugá mañan ku Dios ke di nos selekshon ku lo bai inspektá esaki tambe. Lo haña un pri. Nan ta wak ku sa sinti oló di e yerba, sinti oló di e stadion, kuminsá biba e momento pa e spiritunan kuminsá sinti e vibe di e stadion, di e hungadónan. Esaki ta algu ku ta normal di e un atleta ku bo sa pa bo sinti e vibe, pa bo kuminsá biba e momentunan i a kaba mentalmente prepará pa e wega. Kaminan Kòrsou ta den grupo E i si nos Kòrsou gana òf djis empatá, Nos por sigui avansá pa Kopa Mundial 2026. E otro dos weganan lo ta dia 20 di yüni. kontra di Ecuador i 25 di yüni kontra di Costa Marfil. Ken ta hunga pa djadumingu awor? Nos hungadónan promé ta e hòmbernan ku nos mester konosé, sigur ta e hòmber konosí awor aki pa su kabei ku ta Tahith Chong, ku ta un di e masnan konosí na e momentunan aki nasé riba suela di Kòrsou. Esaki despues el a hunga un par di tempu na Manchester United i tambe den e akademia di Manchester i awor ta hunga pa Sheffield United. Anto ku a skor e wega kontra di Scotland den e último wega ku tin tras di loma ta el a skor E prome gol di e hungada, dus e ta nos prome atakante ku sigur pisa ta bai ta riba dje. Nos kapitan Leandro Bacuna, nos Leandro Bacuna, e rumannan Bacuna, kapitan, 34 aña di edat, e ta un di esunnan mas bieu den ekipo tambe ku a sigui for di kuminsamentu e tabata ku e ekipo aki. El a konosé tur e ups and downsnan aki ki men ki gran momento pa e kompartí esaki riba mundial komo un legado tambe. 73 biaha komo ekipo nashonal el a hunga en total. El a hunga den Premier League Aston Villa, den Cardiff City. Su ruman homo chikí na e momentonan aki tambe Juninho Bacuna tambe ta forma parti di e selekshon. Den gol nos tin Elroy Roem, Elroy, Eloy, ku ta nos portero di 37 aña di edat. E ta e hòmber ku ta bai para E hungadonan di Wits i tambe Musiala djadumingu awor kontra di Alemania. Kontra ken nos ta hunga? Alemania. Alemania nos sa di dje ku ta trese ku ta lidera pa Wits ku ta ku ta e un di e estelarnan. Wits ku ta hopi konosí tambe, bintidos aña di edat, ku a kaba di join e ekipo for di Liverpool, rekonosé komo number un mediocampista atakante di mundo awor aki. Kimen e ta number un komo mediocampista na e momentonan aki. Nos si bo ta wak Champions League, Liverpool, bo ta wak sigui Premier League, bo ta konosé e kabayero aki. Jamal Musiala, 23 aña, otro super estrea, e ta den e ekipo di Bayern Munich, ku ta ekipo grandi di Alemania, ku a kaba di sali for di rekuperashon ku un pia ku a kibra tambe ku mende ta bisa ta bin bek for di un leshon ei. E propio entrenadó Nagelsmann a bisa i e nos ta sita hasta na 95% e ta un di e mihó hungadónan di mundu. Esei ta bo por mira tambe si bo ta un di esun ku ta sigui futbòl. Den gol lo tin Manuel Neuer ku ta 40 aña tin awor aki. Manuel Neuer tambe den su prime time e tabata un di e number un porteronan di mundu. Esaki ta su di sinku Kopa Mundial ku e ta partisipá na dje. El a mira tur kos kaba, pero naturalmente e ke un kopa mas tambe pa pone riba su kuríkulum. E pronóstikonan ta duna Alemania 98% chèns di gana, oke. Pa ta honesto, komo debutante, e gèp aki riba papel ta grandi, shònan. Ke men 98% analistanan ta indiká ku nan por gana. I ya, sorpresa por ta ei den bògt ei kompleto. Un nashon di 340 mil habitante riba esenario di Mundial Futbòl. Kòrsou tin un populashon segun CBCS 158 mil 6 hende, ok? Nos ta e nashon di mas chikí ku na populashon ku ta klasifiká ku Kopa Mundial 2026. Esaki kaba ta un viktoria manera bo tene tambe di Carl Ruiter, bandera di Kòrsou. Anto djadumingu e lo rèfi lo supla e pitaso na Houston. Kòrsou lo ta den gara di biba e promé mundial ku nos ta hunga. Esaki sigur ta algu hopi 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 históriko. Nos tur ta un, no ta importá si bo ta kere den milager òf djis mira nos selekshon hunga riba e tarima di Kopa Mundial djadumingu ta pertenesé na Kòrsou. Ku orguyo, amor i ku tur kos nos tin djadumingu nos ta grita Kòrsou pa Kòrsou. Esei ta algu sumamente great. Nos ta ban seka djumon? Nos ta ban seka djumon, no? Pasa serka mi numa pasobra nos tin un invitado, nos tin un invitado tambe pa asina nos sigui sigui riba e tópiko tambe di selekshon di Kòrsou aya na su pendiente tambe pa su promé wega Djadumingu awor kontra di Alemania. Anto den kuadro ei nos tin ku yama mesora tambe Moro bon dia i bon bini serka nos den sala. Moro bon dia tambe na Ingemar Pieternel, e ta un futbolista profeshonal òf ex fut, bo ta un gano ainda? No, mi ta un gano mas No un gano mas, ok. Ex futbolista pero ya bo ta keda semper. semper un futbolista, esei ta importante, pero nos ta kombersá ku kuné un ratu tambe riba su espektativa pa e promé wega di nos selekshon den Kopa Mundial 2026. Injomar, konta nos, kon abo ta mira e promé wega aki komo futbolista? German, mor bon dia. Mor bon dia den boso programa. Oyentesnan tambe ku ta skuchando, mirando, mor bon dia. Bon, p'e wega di djadumingu espektativanan t'ei. Ya, nos tin Alemania ku ku Alemania ta e ekipo ku ta ku manera nos ta bisa ku ta e ekipo mas grandi ku a yega mundial varios bia, nan tin kuater kampion mundial, anto nos ta bini ku un ekipo hopi grandi, anto nos ta bini komo un ekipo ku a klasifiká pa promé bia pa mundial. Ami ta kere gewoon e wega di djadumingu aki ta Nos ta bay bende nos cuero caro si. Esey mi por bisa so nos tin un di miyon trenadornan cu ta yega na mundial cu sa kiko e ta haci y sa kiko e tin cu haci cu su ekipo contra un ekipo grandi asina ey. Anto ami ta confia den Diego Advocaat. Mi sa sigur cu lo bay duna un bon papel djadumingo cu nos ekipo. Ok. Awor, loke ku nos a papia di dje awor ei tambe ku Carl Ruiter, anto algu ku manera nos a bisa kaba ku ta hopi di remarká di nos ekipo, kon trankil nan ta. Anto abo komo futbolista, pasobra mi ta imaginá mi si ta promé bia ku ta bai, ami lo tin hopi nervio. Bo tin henter un nashon. Sí, korekto. Bo tin anto un henter un nashon. Kòrsou aki ta sinta wak, anto bo ta mira kon nos ta bezig ta animá, nos ta hopi preshon. No, pero ami ta kere, ami ta kere, ami, manera mi ta mirando nos selekshon, mi ta hopi kontent manera nan ta deal ku e situashon. Ok, ok. Bo ta mira gainan aki, nan ta hopi lòs, nan ta balia. Mi ta kere ta un sistema pa bo tene e strès abou tambe. Ya, ya, ya. Anto mi ta kere esei nan ta siente bon, anto esei no no ta wor ku nan a bai mundial, pero promé ku nan bai mundial bo ta mira e kaba si. Ku nan ta mira un famia, ku e gainan aki nan ta kèr pa otro, anto eseinan tur ta yuda tene e strès, e strès abou. Anto mi ta kere ku pa djadumingu den e wega tambe lo bo ta lo mira e trankilidat i tambe reflehá riba vèlt. Obi bon. Esunnan ku no konosé señor Pitonella, ki bo ta bo trayektoria komo futbolista? Unda bo kuminsá? Kiko inspirá bo hunga bala? Bon, ami a kuminsá eigentlik ku seis aña, mi a kuminsá hunga bala. Mi a kuminsá den ekipo di Kuralspek, di Kuralspek mi a pasa over pa Sendo Dominguito Jeugd. Mi a pasa henter e teritorio di jeugd di Sendo Dominguito, ku dieskuater aña mi a yega promé divishon. Promé divishon di Sendo Dominguito. Si, dieskuater aña. Ke mi normal ku edat di bo por yega. Bo por yega, anto mi a yega enanan, anto mi a bira e promé kiper tambe di Sendo Dominguito. Mi a keda basta aña den Sendo Dominguito. Mi a bira kampion ku Sendo Dominguito. Despues Sendo Dominguito mi a bai Hulanda. Mi a keda un periodo na Hulanda, si mi a bin bek komo komo hungadó. Mi a hunga un temporada mas ku Stena Dominguito, despues djei mi a bira direktor tékniko di ekipo di Stena Dominguito. Anto einanan mi a bira seis, sinku bia kampion ku Stena Dominguito, di kual tres invikto, anto un supkampion. Na tur mi a keda eigentlik komo direktor tékniko na Stena shete aña. Ok, anto komo ta mira e trayekto di, ya e trayektoria di Kòrsou te ku awor aki? Di nos selekshon? Di nos selekshon, si. Di nos selekshon e proyekto ku a kuminsá fi 2002 ku Jean a bin kuné ta un proyekto ku na mi pareser ta un proyekto bon ku eigenlijk ku tiki tiki a sigui krese na un adónan ku nos tabata haña di Hulanda ku ta bin. Nos ta kuminsá promé ku un adónan ku nos tabata haña, nos tabata haña un adó di hopi nivel, nos ta bisa un adónan ta vierde klase, algun ku a promé divishon. Anto segun e ta bai trayecto ta bai nos a cuminsa e hungadornan mes riba e calibre cu nos ta mester. Anto e proyecto aki ta un proyecto cu mi ta kere Federacion di Futbol Corsou tin bay traha si pa mantene, pa mantene pero nos tin bay drechi na Corsou tambe si. So bo tin un seleccion cu bo tin tur hungadornan cu ta bini di afo anto bo no tin hungador local. Anto mi ta kere den momento awoki cu Federacion tin bay inverti den nos jeugdnan. Anto no bai inverti den nos hungadónan mas grandi kaba, pero mi ta kere den nos jeugdnan. Anto mi ta kere mester bai bin kursonan pa nos trenadornan pa atendé ku nos jeugdnan. So nos tin hopi talento na Kòrsou den tur deporte. Pero bo mester tin un trenador si ku bo pone mucha pa break door si. Pasobra si bo no tin un trenador ku bo pone mucha break door pa e sigui ku su karera, e mucha ta yega ku su tur su talento ta keda pará einan. Anto esei ta pasando na Kòrsou awor aki. Anto mi ta kere, mi ta kere despues mundial aki ku federashon bai invertí mas den e jeugd, anto ku e trenadornan pa bai atendé den jeugd. Nera ami mes awor aki mi mi tin un par di aña ku ta for, for di futbòl komo trenador, pero ami awor aki mi a bisa mi ta liber awor aki di trabou ku mi bai atendé awor ku mi ta bai atendé den jeugd. Mi no ke tin un ekipo grandi pa mi bai atendé kuné, so mi ta mira e nesesidat ku mester tin den jeugd ku e talentonan, tin hopi talento, mi ta kere nos tin bai traha ku e talentonan. Pasobra awor aki loke ku ta mi ta mira ta pasa ta ku e muchanan ta hunga den ban bisa diferente ekiponan lokal, anto mirando e talento tin un manera tambe ku nan ta manda nan for di hopi yòn Hulanda. Si ta for di hopi yòn Hulanda nan ta manda nan bai den manera un futbolschool. Si, mi ta kere ta esei mester tin awor aki, mi ta kere ku Mester ku e talento nos ta tene kaba, bo ta tin ku nan ta ku e tur talentonan di bario, di tur e clubnan, nan a hasi un academy, tur e muchanan ei nan ta bin huntu, nan ta sali skol, bin veld, nan ta kome nan mes, nan ta huiswerkbegeleiding, nan ta train nan, despues nan ta hiba nan kas bek. Anto mi ta kere nos tin ki bai ei bek. Nos tin bai nan bek paso talentonan nos tin, anto mi ta kere nos tin bai kweek nan ei nan, anto e mucha ei tur bo mira ku E tin e talento, anto bo mester e kontaktnan si pa fo'i Kòrsou ku e mucha por e oportunidat di bai try out. Anto einanan tur e bai try out, e ta bin usa su abilidatnan, anto e por haña un chèns ku e por keda Hulanda òf whatever den e region mes tambe ku e por sigui desaroyá. Despues ku e mucha kisun krese nos por haña nos muchanan mes ponga pa den nos selekshon. Esei ta kaminda ta indiká kaminda ku nan tin talento pero e ta keda pará. E ta keda pará un kaminda, si. Si, anto e paramentu ei nos mester traha riba dje. Pasobra, pasobra eigenlijk mester bisa si e ora ei ku e mihó, di mihó skolnan, nos tin ku atmití, mihó skolnan si di futbòl bo tin na Hulanda si, tòg? Si, nan ta na Hulanda, nan ta na Hulanda, nan ta na Europa, wak, tin den Sur Amerika tambe. Oké, oké. Eigenlijk Nos eigenlijk nos nos mester kweke ponele hasiele lo bisa hasiele rijp anto pa e sigui bai e skolnan academy mas grandi na otro paisnan ku por sigui desaroya su mes pa bira un profesional. Nos wak djadumingo awor e nos analisa e wega aki nos resumi Kòrsou kontra Alemania, Alemania Kòrsou kon Kòrsou lo mester posishona su mes kon nos tin ku fiha e posishon aki pa nos termina. Ami mi konosé mi ta volg volg advocaat hopi anto e ta un trenador ku taktikamente e ta hopi bon den dje. Ke men e ta e ta. Bo a mira esei tambe kon di Jamaica? Kon di Jamaica bo por a mir'el. Eigenlijk bo por a mir'é kon di Scotland mes tambe. Kon di Scotland bo por a mir'el ku e taktika ku el a bin kuné kon di Scotland. Eigenlijk jammer ku e kachi kòrá a bin. So tur e kachi kòrá a bin bo ta mira ku e e wega a kambia. E wega a kambia ku E team a sak un tiki. Dor ku ta tin ménos hungadó. Dor ku tin ménos hungadó, anto e hungadó nèt esun ku bo tene bala pa e team por yega, no ta tei mas. Anto bo ta bo ta pèrdè e bo ta pèrdè e forsa di bo wega. Anto Dirk Advocaat taktikamente e sa ke tin bèsti kontra di Alemania. Anto mi sa sigur lo e bai hunga den formatie ke lo hunga kontra di Scotland i sigur kontra di Alemania tambe si. Di kuater sinku un. Bueno, señor Piñanel, bo mensahe na pueblo di Kòrsou. Como ex futbolista, ex entrenador. Ami ke sa, prome ke sera, hopi hende ta bisa ku e prome gol ta bai kai di Tai Chong. Bo tambe ta bira asina awor aki? P'e siguiente wega? Simon, lami splika bo manera ku ta ami a soña, anto ojalá Dios skucha mi soño ku mi a soña, ku nos ta gana Alemania un pa nada. Bèrdat? Den tur e kos, pasobra tur bo wak Camerun, Argentina un par di aña pasá, tur hende ta tin Argentina faborito. Camerun a bin komo underdog, nan a gana Alemania, nan a gana Argentina un pa nada. Awor dikon e por sosodé ku nos? Nos mester kere, nos mester kere den nos mes i. Anto e gainan aki ami ta kere den nan, ku nan por hasi trabou, mi ta kere den Deta Advocaat. Nos fanátikonan ku ta na Houston tambe tin ki para trae nos selekshon, anto nos tambe na Kòrsou tin ki para trae nos selekshon. Wak, futbòl, bala ta rondó. Bo por ta e miñon ekipo, pero e anochi ei, un taba anochi, e anochi ta di mi. Si e anochi, si e dia ta di Kòrsou, Alemania no ta gana nos. Awel, kla, esei ta e spiritu, esei ta e spiritu. Señor Pieternel, masha masha danki di tabata ei serka nos. Anto nos kisas otro siman bo ta pasa bek serka nos pa nos sigui analisá pa e siguiente pasonan ku nos ta sigui tuma aki. Soño. Sí, danki, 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 danki na bosnan, Nos danki pa soño pega invitacion soño, bosnan. sí. Nos gana, nos gana un copa. No, wa, mi, mi ta bisa nos ta bira No, campeon no, mundial. no, Mi ta bisa no. nos ta bira campeon mundial, pero mi ta bisa, ami ta kere si ku nos ta bay duna un bata, bon bataya si. Si, Sigur, si, sigur, nos, sigur. nos ta bay Ta fácil pa No, ekiponan no, si no. Awel, kla ta Ok. esei, esei ta e spiritu, esei no nos, asina nos tin ku bai p'e, bèrdat, bèrdat. Laga nos bai mesora tambe p'e break, televidente, nos ta bèk, pasobra e programa ta karga, karga! Scarbay, bo yega di mak mee hopi papiadó? Hopi, hopi. Sí, sí, sí? Sí, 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 hopi. Anto gañadó tambe. Eh, sí. Molestia mi, Critica critica mi, mi, papia. pero no ke baila Gami. gami. Esei so pa, de Paso parti wak, so. ora nan sigui ku bo tin koi papia no. Sí, Esei ah, te ok. kos. Ey, Aha, bo no ta p'esei. relevante den nan vida Danki, di un Dushi. manera. Nos tin Stacey Saturino hunto ku nos, anto ayera el a saka su videoclip di Papiadó, kual sigur ta unu ku ta bezig ta dal hopi duro, òf no Stacey? Wèlkòm serka nos. Mòru bon dia. Anto Stacey ta bai kanta Papiadó bo ta. Basta ku koe papiadó, basta, basta. Papia di Kòrsou. Sí, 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 papia ku bon, papia ku positivo. Esa. Koba e ta ken a papia riba bon ta ku bo di, bo sa? No, el a kuya awa. Esaki. Bo sa, no? Bo Yes. sa. Laga nos bai laga Stacy. Laga nos bai laga e Laga, kuenta laga, sí, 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 nos sí no ta papiadó, No, mi no. no ta kere papia. Nos, ya, Stacy ku papiadó. Aha. Esei ta kiu eigenlijk. Ay no. Cada vez ta busca pleitu la guerredu kore keiru. Ay, no pinde mi banda mes, aki nan bo ta robes. Ay, tende. Min ke tende nada mas, keda pafo di mi kas. Min ke tende nada mas, bo ta. Ay, papiado bo ta, gañado bo ta, gatiado bo ta, papiado bo, papia di mi, critica mi, baila mi. Molestia mi, papia di mi, critica mi, bai laga mi, molestia mi, papiado, papiado, bo ta keda papiado. Asina laf bo bida ta cu ta mi redu bo keda. Hey! Blo ta keda bla bla bla, tira piedra skonde man. Bakana pa papia ba dise ba dasa, ay bon ta fada. Di mi critica mi, baila mi, Molestia mi, papia di mi, critica mi, bai laga mi, molestia mi. Papiado bo ta, gañado bo ta, gatiado bo ta, papiado bo ta. Ai ai ai! E kos ei. Nos ta keda ku Blue Wave, esei tabata awor ei Stacy Saturdino tambe ku Papiadó, anto awor ki mesora nos tin tambe Udi, Udi atrobe serka nos, Udi mi brother. Nos tin AJ tambe serka nos un bes mas, anto ya nan gusta mor bon dia toch? Ai ai ai. Yu personan tambe. Nos mester promove e plataforma aki. Esei ta berdad, anto bosan ta kòrda atrobe nan a saka nan track tambe di mundial nos ta bai, mundial mi ta bai, anto awor aki ya nos ta bai mundial. Nos un por keda afó, claro, tur hende tin ku bai mia jump den e bus pa nos bai mundial pa kaba, of no? Aha, konta ku bosnan. Bon, bon, bon. Kon a bai despues? Bon, a bai, a bai hopi bon. Si? Reakshonnan sigur ta ta, ya. hopi mas mihó ku nos a spera. Ah, great, Anto great. e e komunidat di Kòrsou ta bibando ku e kantika. Anto esei ta algu great sigur sigur. Esei ta bèrdat. Nos a skuch'el e bèrdat masha tantu mes. Manera di bisa e ta pega, ta keda den bo kabes. Bo ta gana di ègt bai kumpra bo ticket pa bo drenta avion bai mundial di bèrdat tambe. Pero nos ta bai mundial eigenlijk tambe. Nos ta bai huntu kuné. Na unda bo ta wak e no ta importá pasobra ègt nos ta bai mundial, nos ta sinti nos mes ku ta nos tambe ta na mundial, òf no? Nos hala for e duna e plataforma pa nan zona e músika di Eso! ku ta bon pega aki. Mundial mi ta bai anto wak bon keda afó, wak bon keda afó. Nan ta bai tok'é, kant'é pa nos aki bibu den Mòru Bon Dia. Bon, kon a bai ku e kreashon aki? Kon bin e, ya, mi sa ku ta mundial a inspirá bosnan pa trae esaki, pero ki mas tabata tin su tras? Bon, tras di esaki eigenlijk ta ta pa nos, pa nos duna bek na komunidat, anto esei nos a hasi dor di traha un produkshon eigenlijk masal ku pueblo di Kòrsou kompleto por join. Anto esaki bo ta mira tambe den diferente senarionan, un produkshon sigur basta grandi. Graba sigur. Sigur, sigur. Si, anto esei bo ta mira tambe. Ku e hendenan a join, anto e hendenan a mustra nan amor pa Kòrsou pa medio di e videoclip aki ku nos a traha di Wabon Keda Fo. Ken a traha e videoclip? Ken tabata director di esaki? Directed by John El Gallo, pero e produkshon mes nos a hasi Pelicula Studios. Ok. Si. Si, nan tabata bisa ku nos nos Garby, nan Bo tabata mi ta off tambe. Ay jo berdad, Bo bai bo bino. ta berdad. Si, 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 bo bai bin un rato. Si, bo bai bin. Tene kompashon ku Mi tin ku tene kompashon, Kiko, berdad. nos ta ban peka di off nos No, no, tin no. ku. Wara, wara, prome ku Ok. nos bai, Sí. Bo sa ku ami nos ta den ambiente di futbòl, awor nos a papia ku meneer Pieternella tòg di e muchanan ku tin ku coming up pa bira e hubenil pa asina nan bai den selekshon. Awèl, no pa broma ni nada. No, bromamentu tin awe. Mi tin un chikitin di kuater aña ku tambe ta hunga futbòl tur djasabra. Bo ta semper mi ta bisa den programa. Tur djasabra mitar di ocho mi ta na e vèlt di Sentro Juve ei na Marie Pampun einan. Ku e chikitu aki paso e ta train wega di bèl, e ta hunga futbòl, anto el a pasa su promé, komo mi yama, e promé etapa di futbòl di U kuater baby nan ta yama el. Anto el a haña su sertifikado siman pasá. Anto eigenlijk for di djaluna mi ta kere papia di dje, pero no ta tin chèns, mi di, sa awor aki tòg ta un bon momento, nos ta tòg den e esfera di Di futbol aki ata Josiah. Ata Josiah cu su certificado aki. Mediocampista. Mi mediocampista, keeper. Mi sa como ta keeper aki a bira si eigenlijk. Awel e ta. Pero nos di reemplazo pa Rome aki un par di aña. Si, mi a stinchi. Ata Josiah aki, mira el cu su certificado. Leuk, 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 leuk. No, e ta hunga masha bon mes caba. Wanneer ta na, ti ora mi ta puntra, e ta hunga bala na cas, pero no tiene pa hunga. Talento no, talento ta nan seno. Hallo, mama talentoso. Ese, si. No, mama no sta haci cos na Mama ta grita refri. Basket bon cu Udi, Udi nos hunga basket si bon poco dia to. Refri! Refri, no. Grita si mi ta grita bon, si. Mi ta zundra, anto bo sa cu nan no gusta pa mi grita, no? Anto mi ta mira nan caba, mi ta grita, Doyo! E ta wak mi. Mama, mama. No, nan no ke, pero anyway, emocional bo ta bira, ta pesey, ami no por ta na e, den e stadion di Houston tampoco, mi mi keda gewoon wak na cas trankil. Ora mi grita asi mahos, niun hende no graba mi pone mi online, bo sa, riba social media. Pero e emocion t'ey, anto asina nos tambe ta cuminsa inverti for di awor aki den nos muchanan, pasobra nan tin cu bira nos seleccion di mañan, of no? Con abo, Udi, con bo ta mira e team di Corsou pa e prome wega? Con team Alemania. Sí, sí. Ami, ami si ta kere ku nos ta gana Alemania. Gana? Sí. Pero con, con gana con, gana con, con. Ami ta kere 2-1. 2-1. Tende, ya. Bon, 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 bon. Esei ta espiritu. Abo bo, AJ. Ami tambe ta kere ku Kòrsou ta gana. Mi ta mir'é ku un skor di uno pa blanku. Bon. Anto mi ta kere, mi no ke bai masha den detaye di futbòl, pero ami ta sinti ku si Kòrsou un wega hopi agresiv, Den e prome, ban bisa binti minuutnan, anto despues hala sera defensivamente, nos tin chens di di profilá kontra di Alemania. Dus, Anto nos tin un bon keeper tambe, bo sa Sigur. esei ta ku e keeper ku nos tin ei ta un bon. Sí, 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 sí. Dus e por wanta e balanan di Alemania. Nos ta on, nos ta on, nos ta on. Manera nos gana, e bukinan ta keda, bo sa kuenta. Ey, ta berdad. Ta bon pa nos tur. Ban p'e? Sí, nos ta wak Q. Sí. Ok. Laga nos bai bula bale. E televidente abo na cas lanta riba, cuminsa scop e pianan pa nos bai cuminsa bula pasobra e e cantica aki ta cantica di bula, baila, grita, of no? Dushi, Sí, dushi sí, cantica. sí. Dushi cantica, dushi Ken cantica ta ke ta. nos nos tin cu? No. Scarbai, bo tin keda baila. Stand by e muziek. Bank you, bank you. Esun di, kon yam'e? No ta, kon yam'e? Bank e musica shona, bank e musica, bank e e show di Udi ku AJ. No ta nos show. Nos stay tur siman. Ban p'e, ban p'e guys. Yes. Ban, nos ta join, nos ta join, nos ta join un tiki. A la mand'e. Ban p'e kamba kanto. Mundial mi ta bai abo abo Wak bon keda afo Avionnan tur ta full Bas di bati mundial mi ta bai Mundial mi ta bai abo abo Wak bon keda afo Avionnan tur ta full Bas di bati mundial mi ta bai Mundial mi ta bai Abo abo Bo no por keda afo Subi, pariba Borada, borada Tur yu di Kòrsou uni Pa manda nan den Kontri Alemania. Nos historia carga cu gloria Oracion di mama pa su yunan logra Dios dilanti, Corsou su tras Cabes na aira no ta bek hamas Union ta haci forsa Wak di unda nos a bin. Adkeri victoria. E nacion di mas chikí. Toke di bakuna. Salida di portero. Chaleo tiro di komenesia. Bo sa ku ta gol sigur. Kore, kore, no laga nan kue. Ta nos tine, pase, pase. Kore, kore, ta nos tine. No laga nan kue, pase, pase. Tur kos ta diskushon, hasta kolo di uniform. Ban usa energia pa grita gol pa selekshon. Tur kos ta diskushon, de kofret na bodikon. Nunka nada un por ta bon, nos tin ku uni nos nashon. Chapap ta kap, chapap ta gol, chapap ta kap, chapap ta gol. Kòrsou! Nos tempu a yega. Ku kurason, orguyo nos ta bini huntu. Isla chikí, kurason grandi. Kore kore no laga nan kue ta nos tine pase pase kore kore ta nos tine no laga nan kue pase pase. Ruana wak no. Si Gonzalo ta tei. Si Gonzalo ta tei. Gonzalo ta bisa nos. La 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 Bai nos ta bai. La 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 Nos ta bai Leandro sigui baila La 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 bai Juninho sigui baila La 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 Juninho sigui baila La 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 Corzuda sigui baila La la Corsona mira bo sa baila. Eloy sigui baila La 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 Casta sigui baila La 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 Kenji sigui baila La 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 Bai nos ta bai Bo tin cu baila la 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 Bai nos ta bai Baila la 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 Mira aki mira aki Esey ta move. Pariba Garçon!